Dodingkon hita tene. Holi, mungkin silakan Abang Jekunia bisa sambil membantu mandodingkon da Bang da. Da Bang, buei ope na bolak in Abang. Silakan Bang. Mungkin. Tapi siapa? Lanjut mana Sam? Tambah lobe. Iya, mandoding hita. Holi boi holi saling melengkapi tene. Buei ope na bolak in dodingkon hita. Ayat 1 das hubani ayat 3 dodingkon hita. Buei bolak ope na golap in bai bangsa na i atas tanoh on, sibolis do na manrajai, isombah halak begu-begu in. Ayat 2. Sai tatap bangsa haganup, ai loja sidea haganup, sombuh ni do mandilo surga in, mangindo tolong bai Jahowa in. Ayat 3 dodingkon hita. Torang do bagah-bagah ni Bapanta i nagori atas in, ganupan jolma iarahkon do hubani sonang ni uhur ni lo. Martonggo hita. Diatei tupa ma iondoskon hanami hu Bamu Bapa, halani totap do Ham mangkasomani, mamasu-masu, manramoti hanami das hubani sadari on. Bapa, papansing Ham hanami, paima hanami marlajar hata-Mu, iondoskon hanami pendeta nami, na padaskon sermon nami bani 2 minggu padodot, Tonduy-Mu na pansing ma mangajari hanami. Ham ma homa paingatkon haganup parhorja Tuhan, ase boi roh bani parsermonan nami lewat Zoom meeting bani bot ni ari on. Bapa, urupi Ham hanami, bere Ham nami hatorangan pikiran ibagas mangantusi hata-Mu, ase hata-Mu lang pitah sebatas pambotoh huben nami, tapi boi idalankon hanami bani goluh nami. Terima kasih Bapa, ibagas goran ni Tuhan Yesus hanami martonggo. Amin. Ya, iondoskon hanami ma hubani pendeta nami. Di hita haganupan, bahan sermonta untuk tanggal 30 Agustus, ai ma minggu pa-12-hon dob Trinitatis, tarsurat bani 5 Musa 18 ayat 9 das hubani ayat 14. 5 Musa 18 ayat 9 das hubani 14, sonon ma ihatahon. Ia dob masuk ham hu tanoh sibereon ni Jahowa Naibatamu bamu, seng bulih guruhononmu mangkorjahon sihagigihononkon hinorja bangsa si begu-begu, seng bulih jumpahkon anakni barang boruni humbani apuy, barang halak, barang sijujur ari, barang sipartapas, barang parsibalik mata, barang sibahen uti-utian, barang sibahen pangidahan, barang siparsungkun bani begu-begu, barang siparbegu ganjang. Ai magigit tumang do uhur ni Jahowa mangidah haganup halak na mangkorjahon na sonai, anjaha halani pambahenan hagigian usiron ni Jahowa Naibatamu do sidea hun lobeimu. Maningon gokan dear do ham i lobei ni Jahowa Naibata. Ia bangsa sipabegu-begu sisoluhkonmu ai, Somal do sidea patangi-tangi hata-hata ni sijujur amparton, tapi anggo nasiam, seng ilopat Naibata nasiam mambahen na sonai. Sibar jai ma dasni. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, songon na iboto hita bahasa kitab 5 Musa atap Ulangan, ai ma mengulang kembali aha na dob ipatugah, aha na dob ongga masa bani kitab 1 2 Musa tene. Artini aha na dob ongga, aha na dob itangar bangsa Israel bani panorang-panorang na dob salpu. Hita ganupan, anggo idah hita teks ni ambilanta on, mintor urah do tangkapon. Halani memang talar do secara sastra aha na sinobut bani teksta on. Pertama ai ma bahasa bangsa ni Naibata, bangsa Israel, masuk hu tanah Kanaan, ai ma halani sibere-bere ni Jahowa. Ai ma bani ayat 9. Ia dob masuk ham hu tanoh sibereon ni Jahowa Naibatamu bamu. Prinsip pertama adalah bangsa Israel masuk ke tanah Kanaan hanya karena pemberian Allah semata. Seng halani kemampuan ni sidea melawan bangsa na dob marianan i tanah Kanaan. Na paduahon hita haganupan, tontu halani sibere-bere do ai hubani bangsa na pinilih ni Naibata, maka adalah wajar Allah memberikan tuntunan, mambere podah, mambere singat-singat. Sonaha sidea maningon manggoluh bani tanoh na ibere ai kepada tempat yang baru mereka akan. Tapi apa? Belum apa nih orang? Nah, berikut ni hita ganupan, secara teori sosiologi perjumpaan dengan orang lain itu akan bisa mempengaruhi, saling mempengaruhi satu dengan yang lain. Janah ai tangkas torang do isadari, ibotoh Naibata. Bangsa Israel yang akan masuk ke tanah Kanaan, hu tanoh sibere-bereon ni Jahowa ai, mereka pasti akan berjumpa dengan penduduk yang telah menempati tanah Kanaan lebih dahulu humbani sidea. Janah halani domma adong na mangiankon tanah Kanaan ai, maka secara kemasyarakatan domma adong ijai pola kehidupan, pola kepercayaan, pola kebiasaan na legan humbani pola kehidupan, pola kepercayaan na ianut bangsa na pinilih ni Jahowa. Janah tangkas torang isobut bani teks ni ambilanta on, age bani ayat 9 ujung ni ai, ayat 10, ayat 11, pakon ayat 14. Bahasa pola hidup, pola kepercayaan ni halak na dob parlobei mangiankon tanoh Kanaan, ai ma halak na memiliki paham politeistik pakon monolatristik. Artinya, di sana paham tentang siapa yang disembah adalah politeistik, lebih dari satu. Hape halak Israel ai ma penyembah Allah yang tunggal, Yahweh. Na paduahon, legan ni politeistik, beragama banyak, menyembah allah-allah yang banyak, sidea homa menganut paham monolatrisme, yaitu yang mengakui banyak dewa, ilah. Tapi bani sasintongni, dewa yang paling mereka puji adalah dewa El. Ai ma masyarakat percaya na jumpahon ni bangsa Israel. Songon na isobut hanami nangkin, perjumpaan dengan orang lain akan mengakibatkan saling mempengaruhi. Anggo ai secara sosial budaya, anggo bahasa hita buku lama ni Koentjaraningrat ini. Memang begitu. Ada orang lepas dari saling mempengaruhi ketika dia berjumpa dengan orang lain. Maka ini anggo laho diri, ia somani ma na pintar. Anggo sihol bujur diri, na bujur ma ia so. Pakon na legan, pakon na legan. Jadi hita ganupan, on do na iabiari Naibata dompak halak Israel. Maka dia mengingatkan bangsa Israel melalui nabinya Musa. Halani ketertarikan ni jolma terhadap sesuatu yang baru itu sangat luar biasa. Jadi anggo dong hal-hal na baru biasanya halak, ya itu manusiawi do itu nih. Secara naluri memang sonai do. Segala sesuatu yang baru memang akan menjadi memiliki daya tarik yang sangat luar biasa bagi orang lain. Halani ai ipasingat, seng bulih nini bani ayat 9. Ayat 10 pe, seng bulih nini. Bangsa ai ipaingat, mereka adalah bangsa yang dipilih oleh Allah. Mereka adalah bangsa pilihan, dan karena mereka bangsa pilihan, maka mereka diberikan tanah yang juga dipilih oleh Allah. Halani ai maningon totap do sidea manombah Naibata. Jangan menyembah yang lain. Age menarik tumang do secara hajolmaon praktik-praktik parugamaon na manombah dewa-dewa, Baal, ilmu-ilmu pengetahuan, kosmologi, perbintangan, dan lain-lain na dob som luhkon masyarakat na adong i tanah Kanaan. Halani ai hita ganupan, aha maningon ihorjahon? Bagaimana sikap orang yang percaya ketika berjumpa dengan situasi na sonai ai, dengan kondisi, dengan kultur, dengan kepercayaan na dob somal bani sada kota, bani sada ianan na sihol ituju hita. Nini bani ayat 13. Maningon gokan dear do ham, i lobei ni Jahowa Naibatamu. Pakon bani ayat 14 ujungni ai. Seng ilopas Naibata nasiam mambahen na sonai. Halani maningon gokan dear hita, tontu seng ilopas Jahowa hita mambahen na sonai ai. Ai do logika hubungan ayat 13 pakon ayat 14 ai tene. Tontu hita ganupan marhite ai bahwa panggilan orang percaya bani haganupan iananni, bani haganupan kondisini adalah hidup yang tidak bercela. Maningon gokan dear. Halani memang orang yang percaya adalah orang yang dipilih oleh Allah menjadi bangsanya. Bani haganup kondisi, situasi, ianan na baru, kehadiran orang yang percaya adalah maningon totap gokan dear. Makani seng marlaku banta songon nini pepatah ai, eme na masa igagat ursa, sonin na masa, sonin na ula nini bani bahasa Batak Toba tene. Atau istilah yang lain, jangan melawan arus. Orang percaya tidak bisa ikut arus. Halani arus ai boi artihon hita hasomalan, kebiasaan, ya, yang telah ada sangat-sangat lama bani sada daerah, bani sada suku dan lain sebagainya yang kita temui. Maka dua istilah itu tidak bisa terjadi dalam hidup orang yang percaya. Tapi hidup orang yang percaya yang telah dipilih menjadi bangsanya, yang telah dikuduskan menjadi bangsanya adalah tetap hidup tidak bercela, tidak terpengaruh dengan kepercayaan-kepercayaan adong i atas pohon. Tontu hita ganupan tes kita sonari dengan adong pe tene. Ya, bukan hanya di saat ribuan tahun yang lalu. Penganut kepercayaan begini masih ada. Ambah ni sasintongni lambin borat do tantanganta. Ambah ni adanya ilah-ilah lain dalam bentuk lain, dalam bentuk teknologi. Makani temata minggu na salpu, bagaimana kita menguasai teknologi itu, bagaimana teknologi itu jangan membawa kita semakin jauh kepada Allah. Artinya hita ganupan tantangan keberimanan kita, tantangan hajongjonganta selaku bangsa na pinilih ni Naibata, na ipapansing Naibata di zaman sekarang ini akan semakin sangat sulit dibandingkan dengan di zaman di tanah Kanaan sapari tene. Karena bentuk-bentuknya sudah semakin canggih. Seng pitah soal bintang-bintang, bahkan fasilitas untuk mencari itu sudah sangat mudah. Anggo hinan kan halak maningon mambasa-mambasa, sonari search Google, rose, dapot. Ya. Makin cepat terpengaruh humbani pengajaran-pengajaran. Aha pe adong i Google tentang apa saja. Maniti ari pe boi, mangidah bintang astrologi boi, dan lain sebagainya. Tontu ai ma na boi patorang hanami, halani kata sastra teks on lebih mudah dipahami tene. Ya, hanya ada kita adalah bangsa yang ditempatkan oleh karunia Tuhan di tanah Kanaan dan kita berhadapan banyak hal yang baru, tetapi percaya diminta supaya tetap hidup ibagas na gokan dear. Halani ai do na iharosuhkonta. Ondos use hubani tulang Porhanger. Ya, terima kasih ma hubani pendeta nami. Bere hanami panorang hubanta na sihol manungkun atap adong mambere pengalaman. Halani goran ni mingguta ai ma monang dompak kuasa hagolapan. Ai ma goran ni mingguta bani tanggal 30 Agustus. Ya, bere hanami panorang. Ya, ise humbanta? Silakan. Ada Pak Dela? Belum ada, Bang. Lape dong. On sukun-sukun hubani pendeta nami, goran ni mingguta monang dompak kuasa hagolapan. Naha do hita boi monang dompak kuasa hagolapan, songon na isobut nangkon ai bani 5 Musa 18 ayat 10. Ijai kan lang ihatahon seng bulih jumpah i tongah-tongah nasiam sada halak na pabontaskon anakni barang boruni humbani apuy, barang halak partodung, sijujur ari, barang sipartabas, barang parsibalik mata. Hape kenyataanni age pe zaman modern sonari dong pe na songon on sonari na terjadi. Ya, jadi boi do songon on, mangaku ia halak na porsaya tapi ra do homa manungkun hubani kuasa hagolapan. Naha do baen hita, Pendeta, halani lang dong jaminan homa jabatan mambaen lang homa manungkun, halani dong do homa na parhorja, parhorja ia tapi ihorjahon na lang horjani, na bertentangan hubani harosuh ni Tuhan. Naha do ai kira-kira ase boi hita monang hubani kuasa hagolapan. Terima kasih. Ya, terima kasih. Tulang Porhanger. Ya, songon na isobut hanami, janah songon na isobut Porhangerta. Ya. Memang lang jaminan janah lape adong teori na secara pasti menyatakan semakin modern maka kepercayaan-kepercayaan sapari tidak akan ada lagi. Lang adong ai. Ya. Semakin berintelektual, semakin logis orang berpikir, lape homa jaminan horja-horja na sinobut bani ayat on lang ihorjahon. Halani memang haganupan na sinobut on melampaui cara berpikir do. Halani anggo domma dia berpikir logis, ija mungkin halak mangkorja sonon. Masani lang logika Naibata tinompa diri boi mangurupi diri. Ai lang adong logikanya anggo secara berpikir logis. Ya. Tapi hal ini on melampaui soal-soal cara berpikir, ya, maka na masa bani peristiwa sapari Imam Musa, age na masa bani sejarah suku-sukuta sapari, masih sangat mungkin terjadi di zaman yang modern ini. Bahkan isobut hanami nangkin, mungkin bentuknya semakin canggih. Dia telah masuk dalam teknologi. Ya. Lang dalam bentuk benda-benda, sekedar dalam bentuk benda-benda songon sapari beteni. Iya. Jangan-jangan handphone ini bentuk miniatur dari dewa-dewa. Na lang boi tartadingkon hita. Ya kan? Anggo dewa-dewa ni sidea kan bogol-bogol do, bani batu dan sebagainya. Mungkin teknologi-teknologi yang kita pegang sekarang miniatur, tapi kekuatannya lebih canggih humbani dewa-dewa na ibahen halak Kanaan bani panorang na ijia. Maka menjadi pertanyaan adalah, sonaha do hita boi monang? Pertama ai ma, maningon itandai hita dirita. Itu prinsip paling utama. Hanya orang yang mengenal dirinya yang bisa berperilaku sesuai dengan apa yang diinginkan. Makani anggo orang tua marpoda hubani niombah, ya, tanda dirimu. Anak ni na masombuh do ho. Tanda dirimu. Pengenalan diri itu adalah start awal. Maka kepada bangsa Israel pe age bani teks on, Musa mengingat mereka harus mengenal mereka bahwa tanah itu adalah pemberian Allah kepada mereka selaku bangsa na pinilih, bukan karena buat mereka. Tontu ai do landasan pertama hubanta bani panorang on tene. Kita harus mengenal bahwa kita memang orang na ipapulik yang dipisahkan oleh Allah menjadi umatnya, menjadi orang yang percaya bani konteks zaman sonari. Na paduahon, tontu hita ganupan nini bani teks-teks na legan, galek do anggo daging, tapi margogoh do Tonduy. Maka Allah telah memberikan Roh-Nya yang kudus hubanta, Tonduy-Ni na pansing, na laho mangapiti, mampargogohi dan sebagainya. Secara pardagingon kita lemah. Janah maningon isadari hita do atene. Ya. Secara pardagingon kita lemah, tapi ibotoh Naibata do kelemahanta ai, halani ai ibere do Tonduy na pansing hubanta mangapiti. Maka kunci kemenangan kita legan ni na itanda dirita, maka kuncinya adalah bagaimana kita mau dikuatkan oleh Roh Kudus itu dalam menghadapi ajaran-ajaran on tene. Sonaha hita boi iasomani, ipargogohi Tonduy na pansing ai. Tontu ai ma na boi ibere hanami balos bagaimana menghadapi itu. Tapi sada paharan na menarik sasintongni juga, mungkin sonaha do kita mengenal sesuatu itu sudah menjadi sihagigihon ni Naibata. Halani ini juga berhubungan dengan sejarah bagaimana dulu lembaga penginjilan RMG nahan Barmen Jerman, sebuah lembaga perpaduan antara Lutheran dan Calvinis yang membawa Injil ke tanah Batak, ke tanah Simalungun. Ya. Janah ini juga berpengaruh hubani piga-piga aliran kekristenan na adong Indonesia. Ya. Sonaha piga-piga aliran kekristenan menganggap produk budaya adalah berhubungan dengan berhala. Makanya dong do na lang ra iulosi, lutung ulos, dan lain sebagainya. Ini juga menjadi perdebatan-perdebatan gitu. Sejauh mana, bagaimana kita mengidentifikasi sesuatu itu sudah jatuh kepada hagigi ni Naibata. Makanya hinan kan seng boi gondang. Jadi alat-alat musik tradisional hinan dibumihanguskan. Banyak hal. Ya. Hape nini bani Mazmur ai, pake ma haganupan alat na laho manumbah Naibata. Tontu on pe menjadi pemikiran baru do banta, lang baru persoalan, ya, perdebatan-perdebatan klasik tene. Tapi na jelas nini bahasa kita sejauh itu bukan mendewakan dan menduakan Allah kita, jauh itu kita mengharap pertolongan dari sesuatu yang kita buat, ya, melebihi keinginan kita meminta pertolongan dari Allah, ya, ijai do na boi sesuatu itu menjadi hagigi ni Naibata. Kita harus memang menempatkan hidup kita di bawah kendali Allah dan memakai segala sesuatunya sesuai dengan kehendak Allah, kebenaran Allah. Jangan mendewakan satu atau seseorang. On kan proses-proses on kan soal mendewahon, halani mereka harapkan melalui itu mereka ditolong. Makanya bahat do dewa-dewa i tanah Kanaan, sama dengan ai tradisi masyarakat Semit do ai, Mesopotamia, mereka punya ratusan bahkan dewa-dewa yang mereka anggap bisa menyelamatkan mereka. Ya. Maka ibagas pikiran nami, sesuatu yang kita anggap bisa menyelamatkan kita itu hanya Allah di tongah-tongah ni goluhta. Lainnya itu maka kita sudah menduakan Tuhan, menjadikan sesuatu itu menjadi berhala kehidupan kita. Sonai ma tulang Paranger, kembali use hubani moderator. Ya, terima kasih ma hubani pendeta nami. Ya, hubanta ipersilahkan hanami. Sorry, Pak Della, ise na sihol. Dong pe hubanta? Kosong, Bang. Halani kosong. Pengalaman on, pengalaman kesaksian do pendeta nami. Adong do pengalaman melayani hu huta-huta. Anjaha i huta-huta ai bahat na terjadi songon ayat 10 pakon ayat 11. Jadi dob konsi marambilan, ibere ma tangtangan hubani sidea, ise na dong jimat-jimatni, na dong tabas-tabasni. Nah, anggo domma porsaya nasiam, iondoskon ma ai, anjaha ibakar ma, anjaha ibagas goran ni Tuhan Yesus, haganup ilopas. Artini aha? Adong do itandai hanami hinan, ia sahalak na sangat dekat hubani na songon on, na dong bani lima Musa ai. Boi ia mangidah roh-roh jahat. Iya. Tapi dob konsi porsaya hubani Tuhan Yesus, lang dong be boi mangidah aha na ongga idah ai nangkon ai. Termasuk nangkon ai kuasa-kuasa na mangikat ia. Artini, mungkin anggo i gerejanta mungkin, tapi bani hasoman-hasomanta, anggo dong na songon ai ibagas kuasa-kuasa si jahat, sidea menolak, pengalaman nami pe songon ai, ibagas goran ni Tuhan Yesus. Nangkon ai domma isebutkon ham tentang kuasa ni Tonduy Napansing. Bani 1 Johannes 4 bani ayat 4 ipatorang ijai bahwa Roh Allah yang ada di dalam kita lebih besar daripada roh-roh yang ada di dalam dunia ini. Artinya aha? Memang sedo halani hita na boi, tapi halani goran ni Tuhan Yesus ai do na boi mambaen hita monang. Ai ma dong pengalaman-pengalaman ibagas pelayanan na ongga ihorjahon ibagas pelayanan na hu penginjilan-penginjilan. Jadi anggo dong hita penginjilan han GKPS Padang Bulan, ra do terjadi na songon ai, pengalaman na parpudi, tikki pengalaman hu Kota Rih. Jadi adong na ibagas pelayanan KKR, anjaha dob konsi marambilan Pendeta Jaharianson, adong itolak kuasa-kuasa kegelapan nangkon ai ibagas goran Tuhan Yesus. Tapi adong ope na lape salosei, tapi ilayani ma ia, anjaha iputuskon ma ia hubani kuasa-kuasa na jahat ai. Sedo halani hita, sedo margogoh hita, tapi ibagas goran ni Tuhan Yesus ai, pendeta nami. Ai ma piga-piga pengalaman na idah hanami langsung ibagas pelayanan ni gereja GKPS Padang Bulan hu desa-desa. Ya. Ai ma pengalaman otik mungkin itambahkon hanami, tentu bahat do pengalaman-pengalaman na ialami hasoman parhorja na pelayanan hu huta-huta tene. Nah, ibagas pelayanan pelepasan penginjilan, artini penginjilan identik pasti dong holi tangtangan, apakah ada ikatan hubani kuasa-kuasa kegelapan. Ai na ongga ihorjahon hita i GKPS Padang Bulan. Ai ma otik mungkin tambahan, atap dong tanggapan ni pendeta nami, ai na dob ihorjahon hita hun GKPS Padang Bulan piga-piga dokah, sadokah hita dong pelayanan kasih hu huta-huta tene. Ya, ai ma otik tambahan pengalaman kuriata. Bang. Ya, terima kasih, Bang Pranger. Ya. Ya. Itu bahat do pengalaman-pengalamanta, ya mungkin berita-berita sejarah ni halak, age bani sejarah kekristenan i Simalungun pe bahasa hita Toledas Timur Landen ai, ya, sonaha Tuan Silumbak ai, na sangat terberita sebagai dukun, ya. Ya kan, memang sonai ma. Tapi mungkin na sihol idah hita adalah ambah ni praktik-praktik hasaparion ai, bagaimana juga ternyata kehidupan sekarang ini juga memiliki bentuk-bentuk yang baru dari horja-horja hasaparion ai. Ya. Halani ibagas pemahaman nami, ya, ketika kita meyakinkan hidup kita kepada sesuatu, bukan kepada Allah, di situlah kita sebenarnya sudah mangkorja ni Naibata. Maka anggo haganup na sinobut bani teks ni ambilanta on, apapun itu, halak partondong, itu sebenarnya prinsipnya adalah meyakinkan hidupnya kepada hari. Age hita sonari pe tene, ra do bani praktikta, ya, attiga ni bani acara ni, ya, tonggor lobei susukara pendeta, ya, mungkin manitiari dalam konteks modern mon, ya, idah, oh, pas ayat ni pendeta kan. Pas ma ari Rabu ma ibaen. Alani ayat ni pe sonon nini, ya kan? Ada. Ya, jangan-jangan juga itu manitiari do ai. Pakai ayat. Tapi prinsipnya adalah yakin. Hari itu yang baik. Tapi genep ari do dear bani Naibata. Ya kan? Bisa saja beda tipis do. Ya, banyak. Ari aha ma ibaen, on ma marpadan ai. On ari on ma pendeta pas on. Teks ni sonon nini. Iya. Jadi anggo ari Rabu lang pas teks ni. Artinya banyak hal ya. Sangat lebih modern, ya, sangat lebih, alani kan ambilanta, ai ma kelebihan ni sasintongni gereja-gereja Protestan, ya. Kita kan nyambung, maningon adong do keterhubungan teks na salpu, hu teks na sihol roh, teks ke depan, ya. Jadi lang aha ma terjun bebas haganup teks-teks ni ambilanta. Selalu berkaitan. Makanya kita tidak bisa melupakan apa teks yang lalu dalam konteks menganalisa lalu memahami teks sonari. Makanya kan ya, bahasa, bagaimana kita juga bisa melihat teknologi itu jalan iblis juga untuk membuat kita gabe hagigi bani Naibata. Bahat, boi do maksudnya. Age pengalaman-pengalaman, ya, ulang pala mela. Terkadang anggo HP tading i rumah, laho gereja diri, mulak do diri membuat HP ai. Tapi anggo Bibel, ra do, ya, terus ma i hadong do Bibel nini. Itu pengalaman. Banyak praktik begitu. Anggo HP tading gelisah do diri laho gereja. Tapi anggo Bibel do tading, ya, pe on pe dong do Bibel. Bahkan banyak bahasa. Simalungun dong, Inggris dong, Toba dong, Nias, Karo, dan segala macam. Artinya real, nyata, i tongah-tongah ni kehidupan. Dan banyak lagi hal-hal yang lain. Tapi songon na sinurutnami ai, teknologi adalah berkat dari Tuhan, sebuah kebudayaan yang lebih modern, marimbang kebudayaan sapari, maka songon na sinurut nangkin, terkadang juga kita harus melihat, jangan juga kita jatuh kepada praktik-praktik yang mendosakan semuanya. Ya. Son, seng boi sonon, lang boi pakai ulos dan lain sebagainya. Ya. Alani sejauh kita tidak menyerahkan hidup kita kepada apa yang kita pakai, seng pitah sekedar na isembah kita, lang. Sejauh kita tidak menggantungkan hidup kita kepada apa yang kita pakai, hanya menggantungkan kepada Tuhan, sebenarnya di sana kita sudah mangkorjahon harosuh ni Naibata. Ya. Terkadang kan banyak hal membuat kita menjadi tidak percaya kepada Tuhan, hanya percaya kepada sesuatu yang kita pakai dalam hidup ini. Itu artinya kita menihilkan Tuhan dalam kehidupan kita dan menjadikan benda-benda yang kita pakai untuk patotapkon uhurta ase pos bani haganupan. Hinan tahan tikam dan tahan aha, anggo sonari kan seng porlu ai bani halak. Dong pistol ni, dong duit ni, ai ma kebal nini bani sonari. Ai lang tersentuh ia. Lape tikam ma bahat pengawal ni, nah manikam. Dong pistol ni dan lain sebagainya. Kan banyak format baru, bentuk lain dari mengandalkan sesuatu untuk melindungi diri kita. Nah, i ma, Tulang Poranger, ya, memang menarik pembahasan-pembahasan sonon tadi. Iya, iya. Dong pe padela, ini ya, kam. Hubani Bapak Parhorja Kuriata. Politik. Ya, silakan Pak Joy. Silakan Pak Joy. Ya, terima kasih. On tema na menarik huahapkon. Sebenarnya kan hita jolma on boi do ibagi dua. Penyembah Allah yang benar dan penyembah berhala. Nah, kan langsung bagi tolu pala kan. Bagi dua do hansa. Menurut Tuhan kan, na dob porsaya, na dob itobus Jesus, pakon na lape. Anjaha akhir hidup ni ai domma jelas menurut iman haporsayaonta. Jadi sonari itorih hita ma loloanta. Itorih hita loloanta sesuai hubani hata ni Tuhan, tontu tergerak do hita, ya, tergerak do hita ase roh bahat ni loloanta kan ai do kan. Roh bahat ni na tongon-tongon manjombah Naibata Israel. Jadi anggo sapari domma ipatorang pandita nongkan ai, membedahon ai, dong halak memang secara fisik ya manombah gana-gana, manombah hayu na banggal, pakon praktek-praktek na legan. Tapi anggo sonari hita i kota on, naha do nani? Domma yakin GKPS nani bani anggota na tertulis i register ni jemaat ai, na dob tongon-tongon kelompok na manombah Naibata ibagas Jesus. Nah, on sebenarnya pergumulan banta on ma perlu domma dokah hinan usulhon tongon. Ase dong namin lembaga, boi do bekerja sama sebenarnya, taktim aha pe goran ni pusat pakon lembaga pendidikan tinggi teologi, songon Abdi Sabda misalnya sonai kan, untuk meneliti sebenarnya sonaha do sebenarnya goluh ni halak i huta, i kota. Anggo menurut au secara pribadi, anggo lang dong bertumbuh ia sungguh-sungguh, anggo lang dong taridah. Ya, anggo lang dong taridah pertumbuhan rohani ai. Ia tak na lape bagas sebenarnya sidea ai kan. Halak ni ai. Halani jelas anggo lape sungguh-sungguh ibagas ia, berarti na i darat do ia ai. Age pe terdaftar ia hubani jemaat, bani registrasi ni jemaat, ya. Halani songon ayat hudong mangkatahon, kan dong do ayat mangkatahon ma, songon ome pakon si roma-roma ome kan ai do. Sama-sama i sada juma do ai. Atau tu yakin do hita ma bani sama-sama i gereja, tapi ai pergumulan do ma ai, sonaha do carani memang. Perlu do huahapkon dong cara ni gereja ai, cara ni GKPS. Laho mendeteksi na sonai ai, ase boi sosok homa metode pelayanan hubani na sonai ai, ase roh bahat ni. Nah, anggo misalnya 50-50 hinan ia, 50-50, ase roh dokah ni, roh surdung ni hubani na tongon-tongon manyombah Tuhan, na benar-benar siap, jelas bani bahwa dia pihak Allah kan, songon na tahun Josua ai kan. Ya kan? Kalau aku dan seisi rumahku, kami akan beribadah kepada Allah. Jadi, anggo domma sungguh-sungguh ia porsaya manjalo Jesus, songon na tahun ni pandita tano panai, ilak ma ia marhitei Tonduy Napansing kan, Efesus 1 ayat 13. Jadi, anggo domma marianan Tonduy Napansing ai, memang sungguh-sungguh bani sasahalak, surdung ni pasti surdung hubani hata ni Tuhan. Na surdung hubani hata ni Tuhan, on do boi binaon, on do urah arahkonon PA, on do urah arahkonon sermon, on do urah arahkonon mangkorjahon na rosuh ni Tuhan. Anggo na legan ai bermacam do tong sandiwara ni ai. Nah, jadi sebenarnya makani tahan nongkan ai perlu do sebenarnya, apalagi itinjau hita homa huta-huta use kan, hubani warga GKPS gereja-gereja na huta-huta. Benar-benar songon na tahun ni porhanger tano kan ai pengalaman na huta-huta ai. Bahat dope sebenarnya halani lang i aha do ai, halani lang iperiksa do ai. Sebenarnya bahat dope badan ni terdaftar ni memang songon anggota gereja ia, tapi sebenarnya lang tongon-tongon porsaya ia. Halani taridah. Mutul. Anggo laho iarahkon ma marlajar dari Tuhan, mutul. Nah, ingkon domma dong tontu ia, iarahkon raja hata ni Tuhan, pasti siholan do ia ai. Nah, jadi muhapkon pergumulan do ai, baik kita secara majelis kota, baik secara GKPS, bahkan maningon i aha do ai, ipikirhon. Anggo lang roh dokahni holi, roh magouni. Roh otikni halak hu gereja. Sonari pe domma dong kecenderunganni ai. Nah, roh otikni halak hu gereja. Naha do mendeteksi nongkan ai. Domma isinggung panditanta nongkan ai. Soal naha do na boi, boi do mamakai hiou, mamakai ulos, boi do sonon-sonon sebenarnya. Anggo bertumbuh do porsayaon, marlajar hata ni Tuhan do, ipimpin Tonduy ai, ai do detektor na haganupan. Jadi maningon hujai do ipersiapkon gereja in, jemaatni, marlajar hata ni Tuhan sungguh-sungguh. Ya, jadi ai do boi saringanni ai. Cuma lang boi memang marlajar hata ni Tuhan sungguh-sungguh, anggo lape bertobat ia, anggo lape porsaya manjalo Jesus, halani lape ilak marhite lape marianan Tonduy Napansing ai. Aha, seng mungkin roh harosuhni laho marlajar hata ni Tuhan. Jadi bagas ai, saranku, tetap digerakkan bahwa seluruh jemaat itu harus diajak untuk belajar firman Tuhan secara berkesinambungan, berhubungan yang sudah, sekarang, dan yang akan datang, songon tong ni pendeta nongkan ai. Anjaha tetap dong penginjilan ai ke dalam dan keluar, bahwa ada, pasti masih ada anggota jemaat kita yang belum sungguh-sungguh terima Yesus. Badannya saja, terdaftarnya saja yang menjadi anggota gereja, tapi sebenarnya dia masih percaya kepada hal-hal yang di luar Tuhan. Jadi on sangat berbahaya, tidak mungkin dia bisa bertumbuh dalam Tuhan. Ai ma lobei na boi hupadas pendapatku. Terima kasih. Ya, terima kasih bani Bapak Sintua Darman. Domma tangkas nongkan ai ibogei pendetanta tene. Ibere hanami panorang bani pendeta, apala iulaki hanami, dong piga-piga na icatat hanami nongkan ai. Mungkin dalam konteks ambilanta, dong do garansi bahwa hita pe na hu gereja, tapi ihorjahon hita homa songon na basa hita bani 5 Musa 18 ayat 9 das hubani 14. Nah, aha do ibaen hita, nongkan ai dong saran, tetap belajar firman Tuhan, tetap dalam konteks tetap penginjilan hu bagas mardalan pakon hu luar. Bere hanami panorang hubani pendeta nami. Ya, terima kasih ma bani Tulang Peranger, sonai Bang Dharma Saragi. Ya, songon na sinobut hanami, hita sadar, galek do anggo daging. Karena ini kin. Tapi margogoh do Tonduy. Apalagi ibere Naibata hubanta Tonduy Napansing. Maka peperangan kita sering sekali ai ma antara keinginan daging pakon keinginan partonduyon. Age bani praktik-praktik penyembahan dewa Baal on, ini banyak hal kepada soal-soal keinginan daging. Ya, halani kan dewa-dewa ai sesuai dengan halani itu berhubungan dengan alam, maka ada dewa kesuburan, ada dewa air, dan lain sebagainya. Dan itu semua berhubungan dengan kebutuhan daging kehidupan manusia. Ya. Jadi lebih kepada peranan ni dewa-dewa ni sidea ai ma memberkati praktik kehidupan ni sidea. Jumani, dagangni, keluargani, dan lain sebagainya. Tontu hita ganupan halani manggoluh ibagas daging pe hita, janah sadar hita daging ai galek do, maka sangat terbuka kemungkinan bagi kita jatuh kepada mangkorjahon hagigi ni Naibata. Sangat terbuka. Ise pe halakni, ya kan? Dan sejarah Alkitab juga mencatatkan itu. Ya. Tokoh-tokoh yang sangat luar biasa. Tetapi tentu jatuh, gagal, bukan itu yang paling utama banta. Apakah Anda pernah gagal? Apakah Anda pernah jatuh ke praktik dosa? Lang ai na paling utama. Tetapi bagaimana orang yang percaya itu bangkit dari kejatuhannya, kegagalannya, dan kembali. Makanya teks na denggan mangkatahon parmulak ni parjahat ai do. Maka sonaha ase boi mulak? Tentu halani tandai ibotoh hita do malilu hita, kan ai do. Anggo lang ibotoh hita lilu hita, ai ra mulak hita. Karena kita sudah tahu kita berjalan jauh melenceng dari jalan Tuhan, maka kita tahu kita telah tersesat. Dan kita ingin pulang. Tontu ai do na penting homa, songon na sinobut, maka mempelajari firman Tuhan itu, parata-ratahkon hata ni Naibata i memang menjadi sesuatu yang sangat penting. Sehingga kita selalu diingatkan bahasa ise do hita, bangsa na pinilih ni Naibata, na itempatkon Naibata, na ibere Naibata tanah Kanaan. Bani konteks ke depan ai ma orang yang akan diberikan surga hasonangan ai hubanta. Maka betul, parata-ratahkon hata ni Naibata, belajar tentang firman Tuhan. Mengenal firman Tuhan memang sebuah hal yang sangat utama bani halak na porsaya. Halani hanjai do holi, kita akan semakin mengerti, semakin mengerti, dan semakin dikuatkan. Ambahni memang tentu maningon adong do program-program. Ya. Sermon on kan sebuah program dalam rangka ai do homa i. Partonggoan, parmingguan, seksi-seksi, itu semua dalam rangka bagaimana kita semakin mengenal diri kita sebagai bangsa pilihan Allah dan semakin meyakinkan kita untuk tetap hanya berserah kepada Allah saja. Menyerahkan hidup kita hanya ke dalam kendali Allah saja. Tontu ai do ganupan tambah kegiatan-kegiatan na legan tene. Ya. Jadi kegiatan diakoni pe na dob idalankon gereja-gereja secara khusus nasiam Padang Bulan itu juga dalam konsep, dalam rangkaian untuk mengenal bahwa kita adalah bangsa pilihan Allah. Jadi Tritugas gereja itu sebuah kesatuan na utuh do ai tene. Ya. Zending hinan masuk kan dalam konteks diakoni do. Mereka belum ada cerita tentang firman Tuhan, tapi mereka bercerita tentang kehidupan, kesehatan, pendidikan, dan lain sebagainya. Dob konsi ai masuk ma ambilan-ambilan na madear. Jadi semua praktik Tritugas gereja itu adalah dalam rangka semakin meyakinkan jemaatnya hanya berserah menyembah kepada Tuhan. Ya, panami sonai de, sehingga kita melihat semua program gereja itu, baik diakonia, koinonia, marturia, dalam rangka ai do. Sehingga ulang adong mangkatahon, ya, no, iyonon, seng dalam rangka ai ai. Dos do ai. Ya. Seng maningon na sinobut nangkin ai, bagaimana juga bani pandemi on, nasiam mangadongkon diakonia akses sosial, itu dalam rangka meyakinkan bahwa Allah itu peduli terhadap kehidupan kita, sehingga seng menggantungkan kehidupan ni sidea hubani hal na legan, marhite na manangko ma na legan, mangindo-indo i tongah dalan dan lain sebagainya. Tontu ai maningon komprehensif do idah hita program gereja itu adalah memang pada dasarnya adalah untuk semakin mendekatkan dan meyakinkan umatnya kepada Allah, Sang Penciptanya, Pemeliharanya. Sonai ma. Terima kasih. Ya, terima kasih ma. Ya, huahapkon das ijai ma lobei, domma hampir sajam hita manangkasi ambilan bani tanggal 20, tanggal 30. Sonari lanjut ma hita bani tanggal 6 September, humbani Matius 27 ayat 1 das hubani 10. Iondoskon hanami hubani inang Pendeta Flora. Ya, ibasa hita bahan ambilan tanggal 6 September 2020, Matius 27 ayat 1 das hubani 10. Sinabasahon ma tongah-tongahta. Jesus i lobei ni si Latus. Siangkonsi ari, Manria ma haganup sintua ni malim pakon pangintuai-pangintuai ni bangsa ai pasal Jesus, laho pamateihonsi. Isangkut ma ia anjaha iboan, laho mangondoskonsi bani si Latus panggomgomi ai. Dob ididah si Judas na mantahihonsi ai, na hona uhum do hape ia, manosal ma ia, ipaulak ma 30 pirak ondi bani sintua ni malim ampa pangintuai-pangintuai. Nini ma, domma mardosa ahu, daroh ni halak na so marsalah do hutahihon. Tapi nini sidea ma, seng urusan nami ai, ho ma na pabotoh-botoh ai. Jadi isampakkon ma pirak ai hubagas rumah panumbahan ai, dob ai laho ma ia mandoloskon dirini. Tapi ibuat sintua ni malim ma duit ai, nini ma, seng bulih pamasukkon in hubagas parartaan ni rumah panumbahan, ai boli ni daroh do in. Dob manriah sidea, ibolihon sidea ma ai bani tanoh ni sipauli hudon, bahen tanoman ni halak dagang. Halani ai do, ase igoran ianan ai tanoh daroh ronsi sadari on. Gabe jumpah ma hata ni nabi Jeremia, na mangkatahon, ibuat sidea ma duit pirak na 30 ai, ai ma boli na dob tinontuhon i tongah-tongah ni anak ni Israel. Anjaha ibere sidea ma ai mamboli tanoh ni sipauli hudon, songon na hinatahon ni Tuhan in bangku. Sibarjai ma dasni. Bapa inang hita ganupan, konteks ni ambilan on terdiri dari dua judul, dua tema, atap dua alur. Na parlobei holi bani ayat 1 das bani 2, Jesus i lobei ni si Latus, na paduahon ayat 3 das bani 10, matei mandolos si Judas. Jadi bani mahkamah agama ni halak Jahudi, ai ma Sanhedrin, bani sidea domma itotapkon bahasa Jesus bersalah, janah dijatuhi hukuman mati atas tuduhan penghujatan dan pelanggaran menurut peraturan penting ibagas hukum agama Jahudi pakon masyarakat Jahudi. Janah tuduhan merencanakan pemberontakan melawan pemerintahan Romawi. Jadi boi basa hita bani bindu 26 ayat 61. Jadi berdasarkan tuduhan ai pakon faktor kecemburuan ni sintua ni malim pakon pangintuai ni halak Jahudi hubani Jesus, iboan sidea ma Jesus use hu malim Kayafas, pakon bani ambilan on hu si Latus ibagas benteng Antonia, na bani panorang ai anggo roh si Latus hu Jerusalem, marianan ma ia bani sada benteng Antonia. Jadi ai ma mungkah ni konteks ambilan on. Paduahon masuk hita bani hatorangan ni teks. Bani ayat 1 isobut, siangkonsi ari manria ma haganup sintua ni malim pakon pangintuai-pangintuai ni bangsa ai pasal Jesus laho pamateihonsi. Jadi setting waktu berarti pataridahkon ketika hari menjelang siang, sianghonsi, bani ayat 1. Jadi ini adalah sebuah informasi yang penting karena waktu ini tidak sekedar menunjukkan waktu terjadinya peristiwa ini, tapi ini menunjukkan ada perbedaan. Apabila pengadilan atau kesepakatan diadakan pada malam hari atau siang hari, ada perbedaannya. Jadi tentu yang terjadi pada malam hari, pada waktu itu, Yesus ketika ditangkap belum ada kesepakatan di antara mereka, melainkan masih dalam memproses tuduhan bahwa Yesus melanggar Taurat, menghujat Allah. Tapi patarni ai doposi siang ari ada perubahan. Ada kesepakatan dari semua imam kepala dan tua-tua Jahudi, pangintuai ni halak Jahudi, untuk membunuh Yesus. Berarti hunjon idah hita dari perubahan ini ada benih keputusan ibaen sidea. Tapi belum final. Karena dalam menjatuhkan hukuman mati kepada seseorang itu harus diserahkan kepada penguasa Rom. Jadi ai ma bani peraturan ni halak Rom na margoran Pax Romana, ihatahon walaupun orang Roma secara resmi mengakui kekuasaan Mahkamah Agama Sanhedrin untuk mengadili kasus dan menjatuhkan hukuman menurut hukum Yahudi atau ihatahon kasus hukuman mati, Mahkamah Agama diwajibkan meminta pengesahan dari pejabat Rom. Jadi halani ai ma bani ayat 2, rencana sidea isangkut ma Jesus, iboan, iondoskon ma hu si Pilatus panggomgomi ai. Jadi Pontius Pilatus, bapa inang, ai ma wali negeri atap gubernur Roma di panorang ijia. Jadi ia berdinas i Kaisarea, pantai Laut Tengah, tapi anggo panorang Paskah roh ma ia hu Jerusalem. Jadi Pilatus roh hu Jerusalem bani panorang Paskah untuk menjaga ketertiban. Janah halani ai ma iboan ma ia hu lobei ni Pilatus, tapi anggo idah hita bani Markus bindu 15, dob iondoskon hu Pilatus, ternyata seng jumpah si Pilatus salah ni Jesus. Halani ai bani proses ai haganupan, iburihi si Pilatus ma tanganni i lobei ni halak na mabuei, laho pataridahkon tuntutan ni halak na mabuei pakon pangintuai ni halak Jahudi, sintua ni malim, untuk mamberehon hukuman mati hubani Jesus, lang kemauanni. Jadi kemauan ni sidea do ai, makani ai ma icuci ma tanganni. Porini pe pelaksanaan hukuman ai seng terjadi berdasarkan persetujuan ni Pilatus. Jadi hukuman mati ai didahului dengan penyaliban, iparsilangkon, janah idalankon pemerintah Romawi bani panorang ai na somal ai idalankon hubani penjahat kelas berat, budak yang melakukan kesalahan pakon pemberontak. Ai na parlobei na paduahon bani ayat 3 das hubani 10, ternyata Judas, salah sada susian ni Kristus, ipairik-irik do aha na masa bani Jesus doposi adong terjadi pengkhianatan, ada terjadi apa ya, peristiwa menjual Jesus marhiteihon ni 30 uang pirak. Dob idah Jesus bani ayat 3, dob idah si Judas, ipairik-irik ni, ternyata sihol ma hona uhum Jesus na domma itahihonsi ai. Hunjon ma terjadi perubahan ibagas diri ni Judas. Manosal ma ia. Tapi anggo idah hita kembali hubani arti goran Judas, mungkin ai sangat penting. Judas Iskariot, Judas dari orang Kariot nini. Arti Iskariot ai ma tidak jelas. Na botoh ma anggo ihatahon tidak jelas. Anggo bahasa Masaram, Iskariot ai, Iskari artini palsu. Anggo bahasa Yunani, Sikarios artini pembunuh bayaran. Jadi bajan tumang do makna ni goran ni Judas on. Tapi seng ai masalah na sihol iangkat hita ijon, tapi humbani goran ai, ternyata Judas manosal, bahkan menyadari bahasa tindakannya matahihon guruni sandiri na tidak bersalah, itu adalah sesuatu yang membuat dia menyesal. Makani gati pepatah mangkatahon, penyesalan selalu datang terlambat. Mase sampai adong niat ni Judas on matahihon guruni sandiri? Awalnya memang, Bapa Inang, motif Judas menjual Yesus adalah soal ekonomi. Karena ada rasa tidak puas bagi Judas melihat sikap Yesus yang mengapresiasi, memuji tindakan seorang perempuan yang sudah memberikan sesuatu yang mahal. Dia katakan itu adalah sebuah tindakan pemborosan, tapi Yesus mengatakan itu adalah tindakan untuk menggambarkan bagaimana nanti Yesus diminaki ketika untuk menggambarkan kematian dan kebangkitannya. Nah, itu yang pertama, soal ekonomi, soal ketidakpuasan Judas terhadap sikap Yesus terhadap seorang perempuan. Yang kedua, kenapa Judas ini sampai matahihon Yesus? Ai ma untuk mendapatkan sesuatu. Ada sesuatu yang dia harapkan untuk diberikan kepadanya humbani sintua ni malim pakon pangintuai-pangintuai ni halak Jahudi. Bani ayat bindu 26 ayat 15 isobut, "Aha ma sihol bereon nasiam bangku, ase hupadas ia bani nasiam?" Ya, ternyata inilah motif kedua. Ada sesuatu hal yang diharapkan oleh Judas kalau ia bisa menyerahkan Yesus kepada sintua ni malim pakon pangintuai ni halak Jahudi na memang tidak menyukai, yang memang membenci keberadaan Yesus. Tapi ke depan, uang atau harta ini pula yang muncul kembali pada ayat 3. Ketika Judas manosal, tanda panosalan ni Judas ai, domma matahihon guru ni na lang marsala ai, ihatahon ni John, ipaulak ma 30 pirak ondi bani sintua ni malim ampa pangintuai-pangintuai. Maksudnya kalau dia kembalikan 30 perak itu kepada sintua ni malim, maka persoalan dengan Yesus akan selesai. Tapi ternyata tidak sesederhana itu, Bapak Inang. Tapi aha respon ni sintua ni malim pakon pangintuai ai? Seng urusan nami ai, ho ma na paboto-boto ai. Jadi persoalan menarik ijon, karena kemudian tadi Judas menyesal, persoalan menarik adalah ada pengakuan bagi Yudas bahwa Yesus adalah orang yang tidak bersalah. Tapi pengakuan itu ternyata tidak mengubah apapun bagi Yesus, bahkan bani pengadilan ni agama Jahudi. Uang yang tadinya dicari dan dikejar oleh Judas, ternyata pada satu momen ketika dia melihat bahwa gurunya yang tidak bersalah itu akan dihukum, ternyata uang itu tidak lagi penting. Jadi ini perubahan sikap terhadap harta karena Judas ingin mengembalikan 30 perak itu. Ternyata respon ni sintua ni malim mangkatahon nongkan, seng urusan nami ai, ho ma na paboto-boto ai. Karena mereka tidak mau dipusingkan dengan kebenaran bahwa Yesus tidak bersalah. Jadi ternyata dalam genggaman mereka, keberhasilan menghukum Yesus sebentar lagi jauh lebih penting daripada kebenaran mengetahui bahwa Yesus itu tidak bersalah. Jadi hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, 30 perak ini, kalau kita kembali ke belakang, mata uang dinar bani halak Rom ai ma salah satu satuan uang dalam sistem moneter Romawi yang terbuat dari perak. Nilainya 3,85 gram. Jadi kalau 1 dinar, berarti idingat kita ai ma gaji harian seorang pekerja Berarti kalau Yesus dikhianati bukan dengan 30 dinar, tapi 30 uang perak yang nilainya sama dengan 120 dinar. 120 dinar. Jadi Bapa Inang, dob isampakkon Judas 30 pirak ai hu rumah panembahan, mase ai isampakkon hu rumah panembahan? Kenapa bait suci yang menjadi tempat buat Judas mengembalikan, masampakkon 30 pirak ai? Karena itu adalah ekspresi kekecewaan. Ekspresi kekecewaan Judas yang tidak mendapatkan jalan keluar. Domma roh ia untuk paulakkon ai use hubani sintua ni malim, ternyata sintua ni malim dengan respon mangkatahon, seng iboto-boto hanami ai, urusanmu ai. Jadi itu sebenarnya adalah ekspresi kekecewaan dari Judas sendiri. Jadi taganupan, bani ayat 6, ibuat sintua ni malim do duit ai, nini sidea ma, seng bulih pamasukkon duit ai hu bagas parartaan ni rumah panombahan, ai boli ni daroh do in. Jadi mereka tahu uang hasil pembayaran untuk mengkhianati Yesus dianggap adalah uang najis. Jadi uang najis tak bisa masuk ke rumah panombahan, ke bait suci. Halani ai ma, huja ma ibaen sintua ni malim duit ai? Iboli sidea ma tanoh sipaulihudon bahen tanoman ni halak dagang, bani ayat 7. Jadi atap adong sebidang tanah milik ni tukang periuk sipaulihudon, ai ma iboli sidea untuk boli pake gabe tanoman panimbunan ni orang-orang asing. Halak dagang yang tidak punya tanah, yang tidak punya hak, yang tidak punya, apa namanya, hubungan dengan orang lain di sana. Ibaen sidea ma goran ni ianan ai tanoh daroh das hubani sadari on. Jadi pembelian uang 30 pirak ai, Bapa Inang, ai paingatkon sidea bani ayat 9 das hubani 10, pasal bagah-bagah ni Jesus, domma ibagah-bagahkon pasal ai. Ia aha hona ni na boi holi kembangkon hita? Na parlobei, pernah dikhianati dan menjadi pengkhianat? Pernahkah dikhianati dan menjadi pengkhianat? Jadi haduasi sukun-sukun on ini bisa menghampiri kita jika setiap pribadi tidak lagi mempunyai tujuan hidup yang benar. Atau tujuan hidupnya sudah bergeser, baik gap halani arta i dunia on, gap halani hisap-hisap ni daging pakon na legan. Boi do halak gabe berubah halani idahni adong peluang di depan mata, tanpa menyadari apakah ketika dia kerjakan itu bermanfaat atau tidak, atau ketika dia mengerjakan itu, dia tidak lagi mengenal dirinya. Tapi marhiteihon ni ai, ternyata maningon dong do prioritas bani goluhta. Porini pe porlu sinadongan, jabatan, relasi, tapi maningon tangkas do marhiteihon ambilan on, adong do prioritas bani goluh on. Harganan do Naibata marimbang haganupan na dong i dunia on. Jadi ai do na terjadi bani Judas, makani padahal dia adalah bendahara ni susian. Berarti kalau bendahara adalah orang yang dipercayai, sijolom puro. Tapi kenapa seorang yang dipercayai, seorang yang dekat dengan Yesus bisa matahihon guruni sandiri? Jadi ai do nokkan ai peluang-peluang ai dong i lobei ni sehingga dia lupa bahasa ia adalah seorang murid. Makani bahat ma halani tindakan ni Judas on, bahat ma julukan hubani, stigma hubani na mangkatahon, ya Judas ai pengkhianat, Judas mata duitan. Judas dirasuki iblis, tidak setia, sesat. Bahkan dong mangkatahon, Judas itu adalah murid yang hilang, the lost disciple. Tapi pori sonai pe, idah hita bani Matius 26 ayat 24, ihatahon Jesus. Tong do namin ujung ni Anak ni jolma in songon na dob tarsurat. Porini pe ihatahon, ih, naha do, mase boi dong susian gabe pengkhianat? Apakah itu adalah dalam rencana Allah? Porini pe ai dalam bahagian rencana besar Allah, tapi paingat banta. Bursik ma halak na mantahihon Anak ni jolma in. Rahanan ma namin ambit ulang tubuh jolma sisonai. Berarti seng iharusuhon Naibata jongjong hita mantahihonsi songon Judas. Na paduahon, pori adong panosalan banta halani pambahenanta domma mantahihon Jesus, domma mantahihon keluargata, mantahihon haporsayaonta marhitehon ni bagei cara. Jangan lama-lama tunduk dalam penyesalan. Datanglah pada Yesus, mohon pengampunan, kiranya Dia berkenan mengampuni, memulihkan kita, menguatkan kita untuk memperbaiki diri menjadi pribadi yang lebih baik lagi di hadapan Yesus. Jadi kita bisa bandingkan dengan Simon Petrus, domma tolu hali ia menyangkal Yesus, tapi ketika dia sadar, dia datang kepada Yesus. Makani sanggah doposi matei Jesus, puho ia, riap do Petrus pakon susian na legan mintor misir do hu tanoman, janah ijai do ia pajumpa pakon Jesus, janah sanggah parpuhoon ai ipatalar Jesus dirini hubani Simon Petrus, isungkun Jesus do Simon Petrus tolu hali. Simon anak ni Johannes, apakah engkau mengasihi aku lebih daripada mereka ini? Janah balos ni Petrus, Tuhan, Engkau tahu segala sesuatu, Engkau tahu bahwa aku mengasihi Engkau. Jadi bani panorang ia manosal, mintor roh ia hubani Jesus, pajumpah bani parpuhoon ai, janah isungkun Jesus tolu hali penegasanni apakah Simon Petrus mangkaholongi ia, ijai ma Jesus memulihkan Simon Petrus. Ibere ma mandat hubani, ibere pengutusan hubani menjadi pemimpin umat, menggembalakan domba-domba. Beda dengan Judas. Judas manosal, tapi lang roh ia parlobei hubani Jesus. Hubani sintua ni malim do ia. Janah penosalanni ai tidak membuahkan apa-apa, porini pe domma igombarhon naha parmatei ni si Judas bani Alkitabta, na boi ibasa hita holi bani Lahoan ni Apostel, bahasa dia mati gantung diri, isi perutnya keluar, dan semua penduduk Yerusalem melihat itu, mengetahui hal itu. Nah, patoluhon, ketika isobut ada uang, abang disayang. Tak ada uang, abang melayang. Bani sebagian jolma. Jadi sesuai dari pakon konteks on. Dulu disayang, sekarang dibenci. Dulu uang itu dikejar oleh Judas dengan mantahihon guruni sandiri. Mansumbah guruni. Tapi doposi terjadi panosalan, isampakkonni, dia mencampakkan, melemparkan uang hasil mantahihon ai ke dalam bait suci. Apa yang mau kita lihat dari pemaknaan itu? Pelemparan itu ke bait suci itu dengan sasaran. Ada maksud, ada motif, ada tujuan. Mengapa bait suci tempat ia mengembalikan 30 perak itu? Karena setting Judas mengembalikan uang itu dengan mendatangi para malim yang mungkin berlokasi sedang berada di bait suci. Karena mereka selalu mengadakan sidang reguler dua kali seminggu. Jadi lokasi bait suci ini mendapatkan perhatian bahwa tidak mudah ternyata, Bapak Inang, orang membawa persembahan ke bait suci Karena semua barang yang dipersembahkan, na iondoskon hu rumah panombahan, haruslah persembahan atau barang yang kudus, terpilih, tidak sembarangan. Kalau hewan atau uang, bani panorang ai harus lolos screening, harus suci, harus kudus. Makani i lobei ni rumah panombahan ai adong isobut Serambi Salomo. Boi basa hita bani Matius 21 ayat 12. Ada pedagang menjual merpati dan penukar uang. Jadi ijai ma halak na sihol mangondoskon galangan ni menukarkan uang Jahudi sebagai satu-satunya mata uang yang diterima untuk membayar pajak bait suci sebesar satu setengah uang pirak. Sehingga tindakan Judas membuang hasil konspirasi ai hu bait suci itu amat menarik. Yang dianggapnya kudus, yang dianggap kudus oleh keagamaan orang Yahudi. Jadi Judas mau katakan kepada kita pada zaman ini, Judas sengaja melemparkan apa yang baginya uang itu yang tidak kudus ke tempat yang kudus sebagai bentuk frustasi Judas. Bentuk kekecewaannya, ketidakpuasannya, pemberontakan Judas bahwa ternyata ketidakkudusan Judas juga dimiliki lembaga bait suci seperti dirinya. Jadi teganupan dia mau katakan bait suci dan sintua ni malim, pangintua ni halak Jahudi sama saja, setali tiga uang, sama kotornya. Tapi di titik ini Judas sebagai murid yang hilang itu mau meneladankan kepada kita ada transformasi batin yang diharapkan dari sintua ni malim ai. Bahasa sintua ni malim, pangintua ni halak Jahudi, na ianggap sipambobai, ulang ma namin berkonspirasi dengan yang namanya kejahatan-kejahatan. Yang dianggap domma ipalobei, yang dianggap domma ipapansing Naibata, tetaplah mandalankon tohonan. Nah, terakhir, hati-hati, jangan-jangan kita atau banyak orang punya sikap seperti Judas. Judas ini adalah seorang yang spontan, reaktif, praktis, cepat memutuskan sesuatu, cepat menindaklanjuti sesuatu, cepat jahat, tapi cepat bertobat. Tapi pertobatan ini gak pas pada waktunya. Jadi porini pe cepat menyesal, cepat mengambil keputusan, tapi minimal kita mengetahui diri kita ini sudah berharga, sehingga janganlah karena sikap apapun yang ada pada kita, kita punya sikap menjual, mamboniagahon jolma. Halani bani ambilan minggu na salpu, akulanta on domma itobus Kristus. Maharga do, halani ai tidak ada konspirasi buat kita memperdagangkan tubuh atau apapun karena yang kita ingini dalam dunia ini. Sonai ma bani host, adong na sihol marsukun, pakon mambere masukan, terima kasih. Ya, terima kasih ma hubani inang pendeta. Domma ipatakas hubanta ambilan tanggal 6 humbani Matius 27 ayat 1 das hubani 10. Goran ni mingguta ai ma jolma sedo laho iboniagahon. Ai ma goran mingguta tene. Ya. Bere nami panorang hubanta na sihol sharing manungkun hubani pendetata. Bere nami panorang. Manungkun lobei porhanger nami. Ya, Benham. Horas, selamat malam bani inang pandita. Ya, horas tanu. Hubani pemaparan ni ham nongkan ai, mungkin dong piga-piga menjadi sukun-sukunhu na kurang paham dope menurut au. Gagal, Pak, bukan, Pak? Gagal. Gagal. Halo, inang pandita. Halo. Ya. Ya, ibogei ham do suarangku, inang pandita? Oke, ibogei. Ya. Na menjadi sukun-sukunhu na parlobei mungkin atas sikap ni si Judas. si Judas kan ibotoh hita, anggo secara finansial, seorang bendahara itu mungkin tidak mungkin serba kekurangan lah. Itu logika manusiawi kan gitu. Oke. Terus na paduahon, si Judas itu adalah setiap hari, setiap detik itu adalah di samping Tuhan Yesus. Yang secara jelas bahwa si Judas itu mengetahui apakah Tuhan Yesus itu dalam kehidupan sehari-harinya itu adalah orang bersalah. Kan tidak mungkin. Ai ma na paduahon. Terus na patoluhon ijon, ada dua aktor. Dua aktor, ai ma sada sintua ni malim. Songon penjelasan ni na pandita nongkan ai adalah orang na mambobai, na mangarahkon untuk mangkorjahon horja na madear. Terus ijon si Judas on ai ma pengikut ni Tuhan. Oke. Lang boi dope masuk pikiranku, aha do sebetulnya na mendasari si Judas sehingga dalam kehidupan sehari-hari ini boi ia manjalo atap pe menerima sogokan humbani si sintua ni malim. Dari segi finansial si Judas kan bendahara. Dalam kehidupan sehari-hari pergaulan ni pakon Tuhan Yesus kan ibotohni do mungkin Tuhan Yesus lang ongga horja-horja na lang suman. Oke. Tapi anggo itonggor hita hubani ayat sebelumni, hubani Matius 26 bani ayat 25, Tuhan Yesus kan mangiatahon do. Dob ai nini si Judas mantahihon ai, marsahap ma ia. Ai ahu do ai, Guru? Jadi nini Jesus ma hubani, ho do ai songon na hinatahonmu. Dalam alam pikiran kita kan Tuhan itu kan bisa merubah pikiran haganupan kan. Bani awal sebelum kejadian kan Tuhan mambotoh bahwa memang si Judas do holi ai na mantahihonsi, sehingga terjadi ma songon na isurathon ai. Mase lang terjadi perubahan pikiran ni si Judas? Domma jelas ihatahon Tuhan Jesus, ho do holi na mantahihon ai. Sebelum terjadi kejadian mase lang adong introspeksi bahwa ia domma ihatahon ho do holi ai nini. Kan berarti anggo domma Tuhan Jesus mangkatahon ai sendiri, mase lang adong penyadaran hubani si Judas. Ai ma na menjadi sukun-sukun. Terus na sukun-sukun na terakhir, apakah ada suatu jaminan na dohor hubani Tuhan, pengikut Tuhan setiap hari yang bekerja di pohon anggur Tuhan bisa tersulandit ataupun bisa menjadi terpengaruh dengan hal-hal yang tidak baik? Dalam konteks ini ijon kan, anggo hita na markuria, bisa aja kita sebagai sama sintua, tapi bisa aja kita menjadi orang-orang yang tidak, ataupun orang-orang yang membuat menjadi tidak baik dalam satu gereja itu. Tapi hita kan termasuk ma ijon songon si Judas kan tiap hari do hita dohor hubani Tuhan. Tapi bisa kita hanya masalah sesuatu bisa mangkorjahon horja na lang madear. Ai mungkin sukun-sukun ni nang pandita humbangku, songon anggo masalah duit nongkan ai mungkin anggo 120 dinar songon na taniam ai nongkan identik dengan 5 juta 700 anggo ekuivalenhon hubani rupiah sonari. Dengan nilai itu mungkin tidak terlalu besar lah bagi seorang bendahara, tapi lang na botoh mase boi ceritani sonai seorang si Judas itu yang sangat dekat setiap detik, setiap saat berkecimpung, bergaul dengan Tuhan Yesus, bisa terpengaruh hubani orang-orang sintua ni malim. Ai ma mungkin sukun-sukun inang pandita, terima kasih, selamat malam ma. Ya, terima kasih. Hap Palembang do ham on, Pak Gilbert? Ya, ai do, ya. Iya, sehat ma ham da. Ya, ya, makasih. Adong dua sukun-sukun nongkan ai inang pendeta. Domma ipaingat Tuhan Yesus, tapi lang dong penyadaran hubani si Judas, ai na parlobei. Na paduahon, dong do jaminan halak na dohor hubani Tuhan lang dalit. Artini lang dalit hubani hal-hal na lang madear. Ai ma dua hal sukun-sukun ni sintuanta hu Palembang. Bere hanami ma panorang hubani inang pendeta. Ya, terima kasih bani Bapak Sintua Edward Purba. Domu hubani na domma ipatorang nami nongkan bani penjelasan ni bani sermon on. Porini pe figur Judas itu adalah dengan jabatan seorang bendahara, Dan dia selalu bersama-sama dengan Yesus dalam pangajarion, mambaen tanda halongangan pakon na legan. Janah dong homa sintua ni malim i sekitar ni sidea. Mase dong sampai sonai? Perbuatan seorang murid matahihon guruni sandiri. Jadi nongkan huhatahon, ternyata kalau sesuatu itu terjadi sampai, apa ya, melampaui sesuatu yang normal, tentu ada latar belakangnya. Baik itu positif atau negatif. Jadi John, mindset ni Judas itu dilatarbelakangi dengan motif ekonomi yang pertama. Huhatahon kan, ada ketidakpuasan ni Judas pernah melihat, mendengar sikap Yesus yang memuji, mengapresiasi pemborosan na binahen ni sahalak naboru. Bahasa hita bani bindu 26 ayat 6 dos hubani 13. Seorang naboru mamboan botol marisi minak na maharga tumang, tapi iminaki ni Jesus. Kalau orang banyak termasuk Judas mangkatahon, itu pemborosan. Mase lang ijual ni hasil ni minak ai untuk mangurupi halak na masombuh. Padahal kan bahat do jolma pitah mangkatahon, mase lang ihatahon, mase lang ibere duit ni ai mangurupi halak na masombuh, padahal ia sandiri lape ongga mangurupi na masombuh. Itu satu. Dia mengkritik tindakan seorang perempuan na maminaki Jesus. Padahal Jesus malah dipuji, diapresiasi Jesus naboru ai, ihatahon. Mase ma isusahi hanima puang-puang on? Pambahenan na madear do na binahenni in bakku. Malah susian pakon halak Jahudi na punya tradisi yang seharusnya kalau ada tamu, seseorang orang besar na itamui hu rumahni, dear do ai iservis dengan baik. Isambut marhiteihon ni, aduh, adong pamurihan, iburihi naheni, tanganni, baru dong minak untuk simanjujung ni tamu ai. Tapi ternyata itu tidak mereka kerjakan. Mase sahalak naboru on mangkorja nai bakku, makana ihatahon Jesus. Na madear do na binahen ni in bakku, mase ma susah hanima. Mase nasiam gabe bulinsah, padahal ai sasintongni sada sitiruon do. Ai do mambahen Judas menyimpan itu. Gak puas dia. Mase ma ipuji Jesus, padahal pemborosan do ai. Jadi Yesus mengatakan ini baik, ini ditiru. Itu yang pertama. Yang kedua, motifni ai ma bani bindu 26 ayat 15 ai. Yudas menginginkan sesuatu dari para imam-imam kepala, para sintua ni malim. Makanya kan iboto Judas do bahasa kehadiran Yesus ini sangat berpengaruh. Ada kecemburuan sintua ni malim karena para pengikut mereka berbalik jadi lebih mendengarkan Yesus karena mereka melihat dengan kasat mata tanda halongangan na binahen ni Jesus. Na sai ndokah, seng ongga ihorjahon guru ni sidea sintua ni malim ai. Jadi ada kecemburuan, janah iboto si Judas do ai, bahwa sintua ni malim pakon pangintuai ni halak Jahudi tidak menyetujui, tidak suka dengan kehadiran Yesus. Makani peluang ai ma ipake Judas, ai ma ibaen bani ayat 26. Anggo huondoskon on bani nasiam, kan nini do, dia mengharapkan iming-iming. Aha do na sihol bereon nasiam bakku, sipadason nasiam bakku anggo hupadas ia. Jadi bukan terpengaruh sintua ni malim ai bani Judas. Judas do mambere tawaranni hubani sintua ni malim. Tapi nggak tahu apakah dia mendapatkan itu atau tidak. Makanya kan bisa dia berdiri menjadi seorang yang pengkhianat, mengkhianati gurunya sendiri dengan datang menjumpai Yesus. Isum ma pakon na legan. Jadi itu sebenarnya motifni. Padahal kalau soal keuangan sebenarnya dia bukan orang yang kekurangan. Seorang bendahara pasti seorang yang cukup finansial. Tapi kita mau lihat kejahatan itu ternyata terkadang nggak direncanakan, tapi karena ada peluang. Jadi hati-hati melihat peluang yang ada di depan kita. Apakah itu menjerumuskan atau tidak? Kalau dalam diri Judas, awalnya dia pasti akan punya impian, dia akan menjadi seorang yang besar, mendapatkan jabatan di tengah-tengah harajaon Rom, mungkin lebih besar dari yang dia terima di tengah-tengah komunitas sebagai susian ni Kristus. Nah, paduahon menarik, dan ini menjadi sebuah inspirasi dan pergumulan buat kita. Apakah pengikut Tuhan Yesus, bahkan orang yang sangat dekat, na mangkorjahon, mangambilankon Ambilan Na Madear, apakah itu bisa tersulandit? Apakah itu bisa, apa ya, terjerumus atau berbeda, terbalik dengan apa yang dia beritakan? Ya, sangat. Itu banyak peluangnya. Karena orang terdekat Yesuslah na gati mangambilankon Ambilan Na Madear gati terjatuh dengan apa yang dia katakan. Kalau dia sendiri lang parlobei ia sendiri mangankon hata ni Naibata, lang parlobei ia sendiri mangkagoluhkon hata ni Naibata na gabe hasaksianni ai, na gabe ambilanni ai. Tentu ai ma na gabe singat-singat banta bahwa menjadi pengikut Kristus adalah tidak sesuatu yang mudah, tidak sesuatu yang mulus. Apalagi anggo domma sompat masuk hita hubani komunitas hasoman sahorja ni Kristus, orang terdekat kitalah yang pertama menjadi sebuah pergumulan buat kita. Orang terdekat, orang-orang yang ada di sekitar kita, itu yang pertama sekali kadang menjadi beban, sipambobai, siparambilan. Kan gati sobut, ya, songon guru do ai. Ia halak, anak ni halak, niajari sukses, tapi anak ni guru ai naha? Lang daoh ai humbanta hasoman sahorja ni Kristus. Makana nini kan, ambilankon ma Ambilan Na Madear, mulai hun Jerusalem, Judea. Jadi kan itu mulai orang-orang kelompok terdekat, baru luar. Makani naha ma siirikkon Kristus kadang harus mempernalang dirini. Iparnalang dirini. Kadang itadingkon keluarga, itadingkon horja untuk mangkobaskon horja ni Kristus. Jadi ulang ianggap kita, ya, domma sadari manipat di misalni sanggah normal sermon, rapat pakon na legan, keluarga tading, horja tading, ulang ai gabe beban banta. Menganggap itu adalah sebuah yang sia-sia. Ijai ma hita iproses Tonduy Na Pansing in bani na mandalani ai haganupan. Tontu jaloonta do ai, Bapa Inang. Aha na domma idalankon hita on. Jadi ulang berkecil hati atau hitung sana hitung sini, bagaimana? Apa yang saya dapat dengan ini semua? Tapi marhiteihon ni ai, sihol iondoskon banta. Bahasa hita on kan domma harga itobus Kristus. Halani ai harga ni angkulanta on, panobusion na domma idaihon hita ai, ondoskon hita ma use ai gabe galangan na misbou, melayani Dia dengan apa yang sudah Dia berikan buat kita. Jadi sonai ma lobei na boi ibalosi nami, ipodos nai muse bani host. Ya. Terima kasih ma. Nah, kira-kira Pak Gilbert. Tapi Bapak Ruhangir, boi do manungkun? Boi, iya, sonari Bapak Laerelki. Ya, terima kasih Bapak Ruhangir nami. Salom banta ganupan, salom Inang Pendeta. Salom. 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 Ya, bangku sada minta konfirmasi, mungkin sada sukun-sukun, sada mungkin mengajak diskusi ya. Na parlobei, na mengajak diskusi on ai ma soal bendahara nongkan ai. Ya, bendahara. Seolah-olah bendahara itu sudah kita terima, songon hatahon ni Sintua Edwater, ya, namanya bendahara, berapalah uang segitu, ya kan? Nah, sonai homa inang pendeta sepakat pakon ai kan, bahwa konotasi yang ada pada nama atau jabatan bendahara itu adalah dia punya uang. Au agak manungkun do balik bani hal on diskusi hita bahwa memang mindset kita, benarkah bahwa bendahara itu memang kaya? Kalaupun tidak kaya, kita bilang tidak berkekurangan. Apakah bendahara itu, apa dasar kita mengatakan bendahara itu kaya atau tidak berkekurangan? Ai ija-ija hita on kan adong do tumpuan, adong do bendaharani, adong ketua, adong sekretaris. Apakah karena bendahara itu kaya maka dipilih bendahara? Atau setelah bendahara dia jadi kaya? Alani boi sonai jadi maknani, anggo ihatahon hita asal bendahara kaya. Anggo keadaan ni misalnya setelah bendahara dia kaya, berarti ada penyalahgunaan pekerjaan, jabatan. Jadi anggo sebelum bendahara do ia kaya, berarti nga salah hita on. Memilih jolma na marduit hita berarti ate boi jadi bendahara. Nah, jadi menurut au perlu do ai diskusi hita. Ase ulang sonai kesan ni ge bahwa bendahara itu orang yang kaya. Ai ma na pertama. Na paduahon, soal sukun-sukun ya, ayat 9. Nongkan ai, ayat 9, bahwa ihatahon, so the words of the prophet Jeremiah came true. Jadi penggenapan apa yang dikatakan oleh Nabi Jeremia, yaitu soal pemberian uang yang 30 apa tadi, silver itu, perak. Nah, au coba cari-cari lang dapot au. Nah, do penjelasan ni bahwa Nabi Jeremia adong sebelum ni mangkatahon songon bahwa akan terjadi begini. Nah, bani Matius 27 ayat 9 on igenapi. Misalnya diri patorangkon ai, misalnya marambilan, sonaha do patorangkon ai, mungkin inang pendeta boi pajelashon dalam hal on. Na patoluhon, konfirmasi. Apakah memang benar yang memulai itu? Anggo sonari on kan korupsi ma goranni, istilahni sogok menyogok. Untung do lang adong na boru KPK tene. Anggo dong KPK, adong homa CCTV, tontu taridah ma ai. Ise do sebenarnya na memulai ai. Kan adong dua pihak, na mambere pakon na manjalo. Konfirmasi ni memang pihak, katakanlah ahli-ahli Taurat kah waktu itu yang meminta atau menawarkan, atau si Judasnya yang memang butuh duit. Nah, ai ma minta konfirmasi. Dope sada nai ra hutambahkon. Sebenarnya Judas kan lang ibotohni sonai konsekuensi ni perbuatanni ai. Lang ibotohni kan bahwa sampai isiksa, isalibhon sampai mate. Jadi ia sebenarnya lang sejahat na sihatahon, anggo menurut au da. Alani ia lang berencana sampai sonai. Hanya patuduhkon bahwa itulah Yesus yang kalian cari-cari itu. Nah, on ma mohon penjelasan hubani inang pendeta. Terima kasih. Adong dua konfirmasi, anjaha adong sada sukut-sukut tene inang pendeta. Nah, adong nai masalah mindset-ta tentang gambaran sahalak bendahara. Na paduahon tentang nubuatan ni Nabi Jeremia bani ayat 9 ai, Na patoluhon konfirmasi, nah, tentang kembali hubani si Yudas, apakah Yudas ini hanya sebatas dalam konteks na songonari, songon aha do hita menanggapi ibagas konteks Judas bani panorang ai. Ya, bere nami panorang bani nang pendeta. Ya, terima kasih. Anggo pasal bendahara, anggo au ai mamikirhon seorang bendahara itu dipilih itu karena dia dipercayai. Makanya tahun haposan ni na otik, haposan ma ni na banggal. Jadi soal kepercayaan. Jadi kalau soal apakah dia kaya atau tidak, itu adalah kriteria organisasi. Boleh itambai Pak Pendeta soal ini. Tahun bani ayat 9. Kurang dengar, Pendeta. Ya, nggak jelas. Kurang dohor do rai. Ya. Anggo bani ayat 9 on, bahasa ita, halani bani Jeremia 32 ayat 6 bani 9. Jadi memang anggo ibasa ita pasal bindu 18, memang 18 jelas Jeremia mangkatahon, bani ayat 2, das hubani 4, jongjong ma ho, anjaha tuat ma ho hu rumah ni sitopa hudon, ijai ma parbogeihononku hatangku bam. Lanjutni, ai pasal hasil penjualan, hasil 30 pirak ai ibuat sintua ni malim, ai ma ibagahkon bani Jeremia untuk membeli tanoh sitopa hudon, pemilik sitopa hudon tadi, untuk dipakai sebagai penimbunan ni halak dagang. Tapi ijon memang ise do pasal korupsi on, ise do parlobei mamungkah. Apakah dari pihak Judas atau humbani kalangan ni sintua ni malim? Jadi memang hita ganupan, sintua ni malim on pakon pangintuai ni halak Jahudi memang pada dasarnya tidak menyukai kehadiran Yesus. Bahkan sidea lang porsaya pasal sonaha hamesiason ni Kristus. Makani ketika ibaen Jesus pangajarion atap ija, ibaen tanda halongangan, tontu lambin aha ma ibagas uhur ni sidea. Makani ai do timbul tuduhan na mamboan Jesus hu pengadilan, na marhite pambahenan ni Jesus on, domma ilanggarni Taurat. Boi do hita bani pasal-pasal bani bindu Markus. Bani na ibereni mangan halak na mabuei, ipamalum halak na boritan, na legan, karena ai do tubuhkon haporsayaon, hasaksian ni halak na mabuei. Anjai do kuasa ni na salak on ini. Jadi ternyata semua itu berpengaruh bani hasaksian ni halak na mabuei yang lebih akhirnya mempercayai Yesus. Jadi ai do mambahen bersekongkol ma sintua ni malim ai, naha ma, aha ma carata untuk menangkap na salak on. Jadi mereka tidak punya alasan kecuali mengatakan, memberikan tuduhan bahwa seorang yang bernama Yesus ini sudah menghujat, menghujat Allah, menghujat Roh Kudus. Katanya dia berasal dari Allah. Ai berani ma na salak on kan ini, berani ma na salak on mangkatahon sonai. Anjai do kuasa ni na salak on. Jadi itu membuka mata iman, mata jasmani ni halak na mabuei pasal pambahenan ni Naibata. Sehingga Dapot ma ai marhiteihon ni kepentingan. Jadi sesuatu yang sudah gak baik hubungannya hanya karena faktor kecemburuan, faktor ketidakterimaan mereka dengan tanda halongangan pakon pengajaran Yesus ai, ai do na ipake si Judas. Jadi bani na legan dong penafsir mangkatahon ada rasukan iblis. Judas itu dirasuki oleh iblis untuk melakukan itu. Jadi porini peseng halani ise mamungka, ise, apa namanya, parlobei mangkorjahon ai, ternyata ada juga ihatahon penafsir peranan iblis merasuki Judas sendiri untuk melakukan itu. Jadi ipake ma ai halani iboto Judas bahasa benci do sintua ni malim hubani Jesus, ipake ma ai, makanya itu begitu cepat terjadi konspirasi itu. Tapi porini pe lang iboto Judas pasal sonaha tragisnya dia meninggal, tapi iboto Jesus do ganupan ai. Sebelumnya rencana Judas untuk mataihon Jesus pe iboto do. Makanya bani Matius bindu 26 ayat 21 kan ihatahon do. Ketika mereka sedang makan, ia berkata, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya seorang di antara kamu akan menyerahkan aku." Tapi kan roh sidea kan, ise ai? Kan respon ni susian manangar ai sedih do. Ihatahon sidea, ise? Bukan aku itu, Tuhan. Seng au ai, Rabbi, termasuk Judas. Bukan aku itu, nini. Karena nggak tahu dia. Tapi Yesus mengatakan, "Dia yang bersama-sama dengan aku mencelupkan tangannya ke dalam pinggan ini, dialah yang menyerahkan aku. Anak Manusia akan pergi sesuai dengan yang tertulis." Tapi ihatahon kan, celakalah orang yang olehnya Anak Manusia itu diserahkan, adalah lebih baik bagi orang itu sekiranya ia tidak dilahirkan. Jadi bukan aku itu, Rabbi. Jadi sebenarnya Judas nggak tahu. Tapi Yesus tahu. Meskipun kita mengatakan bahwa ini adalah bagian dari rencana besar Allah. Tapi tetap juga akhirnya seng boi hita. Celakalah orang yang melakukan hal seperti itu. Na matahihon Anak ni jolma in. Jadi Yesus sebenarnya di sini sudah memberitahu. Domma iaba-abahonni i tongah-tongah ni susian ai sanggah perjamuan malam terakhir bahwa Yudaslah yang dimaksudkan itu. Kan itu, bukan aku itu, Rabbi, tapi Yesus mengatakan, "Engkau telah mengatakannya." Jadi na lang dong do lanjutan ni kalimat on. Mungkin bisa saja kalau dilanjutkan, Alkitab kita ini enggak setebal ini. Jadi, itu bisa saja bisa berlanjut kalau itu dilanjutkan. Ih, naha do? Ya pasti itu akan mengundang kekacauan di antara komunitas ni susian. Tapi Yesus juga tahu bagaimana kematian tragis Judas dengan menggantungkan diri ai. Jadi Matius 27 ayat 5, pakon Lakuan ni Apostel dengan isi perutnya keluar, pakon na legan. Seperti halnya apa kematian Simon Petrus yang dia tadinya apa manosal, tapi dia datang kepada Yesus, masih ada kesempatan buat dia untuk memperbaiki diri, bahkan keberdosaannya dipulihkan oleh Allah. Bukankah itu juga menjadi sebuah peringatan untuk gereja, untuk orang-orang yang kena siasat gereja, iluat i darat ni kuria, bagaimana gereja melaksanakan fungsi penggembalaannya, pastoralnya. Ada sebelum siasat itu dilakukan, bukankah majelis jemaat sebagai perpanjangan tangan Allah datang berkunjung, kunjungan kasih, kunjungan kasih gurani kepada keluarga yang mengalami hal-hal yang mulai lari dari jalur. Kemudian ada percakapan-percakapan, percakapan soal siasat gereja, dan kemudian ada tinting soal itu. Dengan tujuan untuk mendisiplinkan jemaat untuk tetap berjalan sesuai dengan kehendak Allah. Jadi pasal kriteria bendahara ai, penulisnya bani Bapak Pendeta tadi. Ya, bani pendeta nami. Terus juga menambah, memang bagi tulisan memang buek Kurang jelas, Pendeta. Ya. Adong mangkatahon memang peristiwa ini adalah skenario Allah dalam rangka memenuhi nubuatan. Ya. Memang domma irencanahon, diprogramkan. Memang sonai ma proses parmatei ni Tuhan Jesus, pardalanan ni goluh ni Tuhan Jesus dalam rangka menyelamatkan manusia dari dosa dan kematian. Dong do ma mangkatahon, humbani sudut ai, maka banyak juga tulisan-tulisan teologi yang mengatakan bahwa Yudas itu adalah alat Allah untuk memenuhi aha na dob tarsurat ai. Tapi terlepas humbani haganupan ai, hita haganupan, bahwa peristiwa on sihol mangkatahon domu hubani tujuan atap tema ni ambilanta adalah perdagangan manusia, ya memang human trafficking itu, ya memang itu bukan persoalan apakah kita sudah kaya atau belum, apakah kita berlebihan uang atau tidak. Bukan itu ukuran orang mau melakukan korupsi. Ya, bukan itu. Tapi memang ketika orang melihat sesuatu itu bukan dalam konteks kebutuhan, tapi keinginan, maka memang segala sesuatu akan kurang. Makanya anggo tonggoan bapa nami kan, ketika cara berpikir manusia adalah kebutuhannya hari ini, maka akan cukup. Tapi ketika cara berpikir kita adalah keinginan kita satu hari ini, maka semua akan kurang. Maka bani piga-piga songon domu hubani aha, memang kriteria utama sebagai sahalak bendahara ai, ai ma maningon haposan. Dia harus memang betul-betul bisa dipercaya dalam mengelola uang. Tapi dalam konteks keorganisasian dan kebiasaan, ya, songon na sinobut Panggi William Ragi, apakah memang maningon bayak do bendahara on? Memang hita ganupan on memang lang adong tertulis ai. Tapi na tertulis ai ma kriterianya memang adalah orang yang bisa dipercaya mengelola uang. Tetapi maka ada juga muncul pemikiran orang secara apa? Logika. Bagaimana mungkin seorang bendahara yang berkekurangan dan uang? Apakah dia tidak akan memakaikan uang itu untuk menutupi kekurangannya? Nah, maka secara organisasi harus berpikir, minimal lah seorang bendahara itu sudah selesai dengan persoalan-persoalan ekonomi keluarganya. Na paduahon, secara organisasi kan ra do terkadang maningon palobeihon bendahara. Palobeihon sementara. Pinjaman dari pihak ketiga, anggo bani akuntansi keuangan. Lalu bagaimana dia bisa mendahulukan? Anggo ia pe lang adong duitni. Ya, artinya logika-logika organisasi das ai, tambahan-tambahan yang sebenarnya juga menjadi sesuatu yang perlu diperhatikan. Ambah ni memang kriteria utama adalah memang haposan do ia manjolom duit atap lang tene. Ya. Memang lang adong pala, ya, maningon bayak, alani ai holi pakon na legan. Itu logika-logika kemudian do ai Panggi tene. Ya. Tapi yang paling utama adalah dia menjadi sangat harus dipercaya. Maka logikanya sebenarnya Yudas itu adalah orang yang sangat dipercaya. Tetapi bani pardalanan waktu ternyata Judas itu ternyata juga melihat ada keinginannya yang lain, bukan kebutuhannya. Maka di tengah-tengah kebendaharaannya, dia orang yang percaya dan juga pandangan orang seorang bendahara itu secara ekonomi sudah mapan, tapi karena keinginannya, maka ketika dia berjumpa dengan para imam dan pengetua kota, maka dia bertanya apa yang bisa dia terima dari konspirasi itu. Maka sebenarnya korupsi itu adalah ketika dua keinginan, dua tujuan telah menyatu. Seng boi pitah sepihak tene. Ya. Dua keinginan, dua tujuan telah menyatu. Pada pihak Sanhedrin, imam-imam, mereka berkeinginan memiliki tujuan bagaimana Yesus itu bisa ditangkap, bisa dijebak, bisa dihukum. Pada sisi yang lain, ada orang yang memiliki keinginan. Age pe, dua sisi ai sangat berbeda. Judas punya keinginan soal materi. Halak Sanhedrin punya keinginan bagaimana Yesus bisa ditangkap dan disalibkan, dihukum. Tetapi dua keinginan ini bisa menyatu. Anggo lang ra hinan Sanhedrin ai padaratkon duit kan lang terjadi ai, bisa saja. Atau Judas tidak mau menjual Yesus, maka Sanhedrin juga tidak bisa melakukan apa-apa. Tapi hita ganupan secara konspirasi sasintongni, tanpa Judas juga Sanhedrin itu bisa menangkap Yesus. Halani memang suasana politis bani panorang ai domma bergabung penatua-penatua, imam-imam Jahudi dengan pemerintahan Kaisar Romawi, karena kekaisaran Romawi juga sangat terganggu dengan kehadiran Yesus. Maka sebenarnya ini adalah perpaduan, persekongkolan antara dua lembaga, lembaga keagamaan Sanhedrin, yaitu imam-imam orang Yahudi, dengan lembaga yang disebut dengan negara, Pax Romana, ya, hukum orang Romawi. Maka kalau kita lihat, baik hukuman Yesus itu juga adalah perpaduan dari dua konsep hukum. Anggo bani konsep hukum Sanhedrin, hukuman mati itu dilempar dengan batu. Ya. Hukum Yahudi untuk hukuman mati adalah dilempar dengan batu. Anggo diingat hita Stefanus yang dilempar dengan batu. Bukan dengan hukuman mati, disalibkan, itu hukuman Romawi. Kenapa bisa Yesus diadili oleh lembaga keagamaan Yahudi yang sebenarnya hukuman matinya adalah dilempar dengan batu, bisa beralih kepada hukuman mati melalui disalibkan? Maka ini adalah konspirasi lembaga keagamaan dengan sebuah negara yang disebut dengan kerajaan Romawi. Tanpa Judas sebenarnya, Yesus itu bisa mereka tangkap. Tidak ada cerita. Karena agama dan negara sudah bersatu bani panorang ai, memang sihol manangkap Tuhan Yesus. Karena dianggap pengganggu, baik secara pengganggu iman percaya orang Yahudi dan juga pengganggu bagi kerajaan Romawi. Itu soal-soal pajak, kan mangani ongga isungkun. Ya, tapi jago do Jesus. Bere ma hubani negara na patut bani negara, kepada Kaisar kepada yang Kaisar, tapi berilah kepada Allah yang patut kepada Allah. Itu dua sisi mata uang ai. Ya. Tapi songon na dob nibuatkon, memang begitulah perjalanan kehidupan Yesus. Tapi artinya hita ganupan, inilah sangat luar biasa ni sasintongni konspirasi ai. Ketika agama dan negara itu, ya, maka dalam teologi, dalam paham trias politica kan itu jadi hubungan gereja dan negara juga menjadi sesuatu yang sangat dibedakan. Ongga do gereja dan negara, negara dan gereja itu, ya, bani dunia Jerman sapari, maka sekarang sudah gereja dan negara itu menjadi sebuah hubungan yang saling mengingatkan satu dengan yang lain. Tapi bani konteks Judas, penangkapan Judas itu memang terjadi persekongkolan lembaga keagamaan dan lembaga negara dalam rangka membunuh, menangkap Tuhan Yesus. Jadi sonai ma tentu nubuatan-nubuatan Perjanjian Lama itu juga adalah bagian dari Perjanjian Baru, di mana banyak hal dalam Perjanjian Lama dinyatakan di dalam Perjanjian Baru. Secara khusus memang bani Jeremia itu tidak letterlijk tentang ada 30 perak, tapi yang ada adalah bahwa ada hasil uang itu dibelikan untuk membeli tanah panopahudon untuk kuburan halak dagang. Jadi ijai do hubungan itu nih. Tapi anggo nubuatan na lain, Jesaya dan lain-lain adong tene. Sonai ma, terima kasih. Ya, terima kasih ma hubani penjelasan. Nah, wakon sonai ma lobei tene, domma ijelaskan. Oh, silakan, bani Bapak Ikan. Manambahi otik dassa, ya. Ya. Nah, jadi anggo idah hita ijon antara perasaan pakon kebenaran itu, na ija do ipakei Judas. Jadi idah hita ijon cenderung bahat halak memakai perasaan. Dia merasa tidak berdosa anggo perbuatanni ai tidak berdampak hubani hasoman. Contohni misalni sada dakdanak manangko duit ni bapani halani lang habotohon, ia tidak merasa berdosa. Padahal esensi dosa itu sudah dilakukannya, kan? Lang merasa berdosa anggo lang homa habotohon. Nah, ini juga semakin mengerikan, kan? Anjaha buei halak baru merasa berdosa setelah mangidah akibat perbuatannya begitu fatal. Contoh Yudas. Judas merasa lebih menyesal atas dosanya, halani ididahni akibat dosanya itu sampai Yesus mati di kayu salib. Sugari mungkin ya, anggo lang sampai disalibkan, mate Tuhan Yesus, dia mungkin tidak menyesal. Nah, jadi antara perasaan pakon kebenaran esensi dari dosa itu, nah, di sini mungkin sering bermain tene. Na paduahon na boi ipadaskan nami ijon, bahwa untuk menghapus dosa tidak bisa dilakukan dengan memperbaiki yang sudah terjadi. Mengembalikan uang korupsi itu tidak bisa menghapus dosa itu. Memperbaiki yang sudah rusak akibat dosa kita, tidak bisa. Bahkan Judas menghancurkan dirinya sendiri pun tidak bisa menghapus dosa itu. Jadi setuju nakkunai domma ihatahon panditata bahwa dosa hanya bisa dihapus oleh Kristus. Dosa itu hanya bisa dihapus ketika kita datang kepada Kristus, menyesal dan bertobat. Nah, jadi na dua hal on ma ni uhur nami homa na perlu hubanta sebagai renungan, bahwa meskipun tidak berdampak dosa kita itu bagi halak, tapi kita tetap sudah berdosa. Terima kasih, Bang. Ya, dong otik nari, dong otik nari, maaf, maaf, dong otik nari. Boi dope. Otik memang. Ya, benar. Ya. Silakan. Adong dua hal na sihol padasonku. Pertama, adong nokkanai kekurangan otik soal penjelasan soal Judas Iskariot. Ai ma humbani Johannes. Jadi hubasahon ijon, humbani Johannes 12 ayat 4 mulai, tetapi Yudas Iskariot, seorang dari murid-murid Yesus yang akan segera menyerahkan dia, berkata, "Mengapa minyak narwastu itu tidak dijual 300 dinar dan uangnya diberikan kepada orang-orang miskin?" Ayat 6, hal itu dikatakannya bukan karena ia memperhatikan nasib orang miskin, melainkan karena ia adalah seorang pencuri. Jadi Yohanes menuduh Judas Iskariot seorang pencuri. Ia sering mengambil uang yang disimpan dalam kas yang dipegangnya. Nah, jadi ingat hita ma, cinta akan uang adalah akar dari segala kejahatan. Jadi memang Judas ini bendahara pencuri ini. Bendahara yang pencuri, bukan orang baik dia. Nah, itu satu. Nah, sehingga jangan salah kita nanti untuk menilai kehidupan Judas, walaupun tiap hari bersama dengan Yesus orang benar itu, Dia orang jahat. Jadi di tengah-tengah kumpulan orang yang baik pun, yang benar, yang lurus, bisa saja ada orang yang nampaknya lurus tapi bengkok. Nah, itu yang pertama. Yang terakhir, yang kedua, sudah disinggung pendeta tadi itu dan sudah disinggung wakil porhanger juga. Saya hanya menggabungkan saja. Ya. Petrus mirip dengan anak na magou. Ya. Apa miripnya? Menyesal dan datang kepada Bapa, datang kepada Yesus. Perbedaannya dengan Yudas, dia hanya sampai menyesal saja, tetapi tidak datang kepada Yesus. Maka definisi bertobat itu bukan sampai menyesal. Banyak orang menyesal, tapi tidak datang kepada Yesus, akhirnya terulang lagi. Nah, jadi mari kita fixkan, bertobat itu menyesal dan datang kepada Yesus. Terima kasih. Ya, dong otik nahan menurut nasiam bani Bapak Pendeta, Inang Pendeta. Bere nami panorang dong. Ya, terima kasih bani Bapak Sudarman Saragih. Anggo ibasa hita, hita basa Johannes bindu 13 ayat 29, memang sebagai bendahara ni tumpuan ni susian, ijon ihatahon ongga memang si Judas manangko. Bani Johannes 12 ayat 6. Nah, ihatahon pe sonai nini, sedo na masombuh sinarihon ni jai panangko do ia tene, anjaha halani ia sijolom panduitan, somal do ia buat-buat hunjai. Tapi seng ipaturut Jesus horja ni si Judas on buat-buat. Baik ma i untuk pos ni na masombuh pakon aha pe ai, memang ipinsang Jesus do si Judas. Boi basa hita bani Johannes 12 ayat 3 sampai 4. Jadi pinsang do pasal tindakan ni si Judas on bani kepercayaan untuk mengelola keuangan itu. Tapi lang halani ai gabe hancur ma figur ni seorang bernama Judas. Porini pe bani ujung ni goluhni, kan ihatahon bani Ibrani kan. Jadi do ihatahon banta, bani ujung ni goluhni ma pardiatei kehidupan seseorang, bani ujung ni goluhni. Jadi bani awal mungkah ni hita tubuh das bani ujung ni itu sebuah rentetan kehidupan yang tak bisa terputus. Dari Senin sampai Minggu nggak bisa kehidupan seseorang itu berubah-ubah. Di gereja ataupun di rumah. Tapi itu adalah sebuah perjalanan hidup yang harus terus-menerus setia sehingga tidak hancur reputasi seseorang karena bani ujung ni goluhni seng sompat ia bertobat. Porini pe bani agama na legan ihatahon nyebut, Pak, nyebut nini, domma sada-sada hosah ni nyebut nini kan. Jadi waktu Tuhan juga kita nggak tahu. Tapi atap attigan pe kehidupan kita harus terus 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 dekat dan marondos hubani. Jadi sonai ma ipados ni bani host. Ya, terima kasih ma. Das jama lobei tene piga-piga hal na boi ipadas Inang Pendeta pakon humbanta haganup parhorja kuria. Ya, paima holi itutup hubani Inang Pendeta marhitei doding, dong otik ipadas hanami hubanta tugas-tugas secara singkat. Ai ma na parlobei mengenai sinode resortta na sihol idalankon bani tanggal 29 Agustus 2020, ipukah pukul 10 WIB. Adong dua hal na boi patugahkon kehadiranta, ai ma secara langsung parlobei roh hita hu kuria i GKPS Hang Tuah secara fisik, na paduahon ai ma lewat Zoom meeting tene. Jadi na dua on ma boi tanda kehadiranta mendukung ibagas sinode resortta, anjaha bani panorang ai idalankon do di samping LPC, na paduahon ai ma masalah pemilihan pengurus resort pakon parutusan Sinode Bolon. Tonggohon hita, ase haganup dear mardalan torsa romban hubani harosuh ni Tuhan, boi ibagas dame na humbani Tuhan. Ai ma tugas-tugas singkat na pondok hubennami, i samping ni ai dong mungkin tugas-tugas humbani Bapa Samas Wandris, sekretaris ta tene, bere hanami panorang. Ya, na parlobei, ibani chat adong do. Na parlobei partonggoan patar iadongkon hita pukul 19.30. Na ihasutkon sektor tolu, sektor Betani, parambilan Bapa Pendeta Jarenson Saragih. Na mangihut partugas Minggu, parambilan Bapa Pendeta C.H. Purba, paragenda Bapa Serto Sipayung, boan doding Samas Moris Saragih, pemusik Bapa Panca Sipayung, singer Inang Samas Paulina, Inang Reta Rajagukguk, pakon Inang Rosdelina boru Purba. Protokol kesehatan Samas Rosenta Purba. Na mangihut, domma ibentuk hanami tim gugus tugas sehubungan hasil rapatta bani piga-piga ari na lewat. Ijon ibaen hanami koordinatorna, ai ma Bapa Sintua Gani Sipayung, anggota Jan Rudi Purba, Bapa on marhorja i bagian kelurahan. PNS do Bapa Jan Rudi Purba on. Kemudian Bapa Budiman Sipayung, dokter gigi Inang Nyonya Bin Saudin Saragih, mangihut dokter Inang Fani boru Damanik, na mangihut Samas Dewi Hutabarat, Bapa Hotman Purba, pakon Dokter Juniansen. Bapa Hotman pakon Dokter Juniansen, lape boi terkonfirmasi nami untuk kesediaanna. Na patoluhon, untuk pengadaan peralatan live streaming, songon na domma ibotoh hita, bahasa piga-piga peralatanta dengan meningkatkan live streaming, perlu ope iadongkon hita pengadaan. Jadi, marhite rapat pakon tim multimedia, na perlu ilengkapi hita ai ma komputer sada set, jumlahna 30 juta, kamera dua set, 42 juta, aksesoris sada set, 9 juta, kemudian jaringan 900.000, laptop sada set, 7 juta. Jadi totalni 90.437.000. Jadi harapan nami, songon na somal, dukung hita ma pengadaan on, baik marhite proposal nakin ibagian hanami, marhite sektor-sektorta be, ase idalankon hita ma taken list untuk melengkapi pengadaan peralatan live streamingta. Na mangihut use, ai ma PA Bapa Inang na iadongkon hita hari Minggu on, 30 Agustus 2020, marhite aplikasi Zoom Meeting, tema membangun keluarga tangguh di masa pandemi. Na ibobanhon Bapa Samas Untung Suseno. Na i ma tambahan tugas-tugas humbani nami. Terima kasih. Terima kasih. Anggo dong tambahan otik nari mengenai penjelasan ai humbani Bapak Wakil Porhanger. Lang adong, Bang. Ya. Mic, Bang. Tutup hita sermonta, iondoskon hanami bani Inang Pendeta, doding pakon tonggo panutup. Nari, minggu na roh hita ai ma pembinaan, bani tanggal 3 ibobahon ni Ibu Inawati Tedi. bani tanggal 3 September. Iserahkan nami bani Inang Pendeta. Ya, dodingta, doding ambilan tanggal 6 September, nomor 234, ayat 1 das hubani 3, 234, ayat 1 das hubani 3, dodingkon hita pitah ayat 1. Tandai Ham ma au, pareksa Ham pakon uhurhu, uji Ham ma au, papaki Ham pakon dalanku. Itandai Ham do au on, o Tuhan. Martonggo ma. Tarpuji ma Ham Naibata Bapa Sitolu Sada, na domma manlayak-layakkon panorang na jenges on bannami, riap pakon Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan, na domma salosei hanami Tuhan, mansahapkon, mandiskusihon hata-Mu na mapansing in na gabe hitei-Mu na laho mangajari hanami haganupan. Ham ma Bapa na totap bastu bani haganupan pangidangion ni juak-juak-Mu. Ase totap hanami Tuhan gabe haposan bani pardalan ni goluh nami. Ase marhiteihon in isadari hanami diri nami na dob itobus Ham, marhiteihon ni daroh-Mu na mapansing in. Gabe boi dong keputusan bannami, seng dong Naibata na legan binahen aha pe i atas tanoh on. Tapi totap hanami marondos hu Bamu, janah Ham ma gabe rupei nami sadokah ni dokahni. Itonggohon hanami homa Bapa, pelaksanaan ni Sinode GKPS Resort Polonia na sihol iodongkon bani ari Sabtu on, ipaondos hanami ma pardalanan ni Sinode Resort ai hu tangan-Mu. Iarapkon hanami Ham ma mangajari hanami haganupan. Tondok ma homa Tonduy-Mu na pansing in, ase dihut hanami berperan na laho patorsahon horja in. Bahen hasangapon ni goran-Mu, sonai homa patorsahon pangidangion nami i Resort Polonia on. Tarima kasih Bapa, ipaondos hanami haganupan siparugas, sipangidangi, bani partonggoan, patar, pakon kebaktian Minggu. Sonai homa pembinaan jemaat na idongkon i GKPS Padang Bulan, haganupan in hitei-Mu ma Tuhan, na laho palulihon haporsayaon nami. Ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, martonggo hanami hu Bamu. Amen. Riap ma hita martonggo ibagas tonggo Ham Bapa nami. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tonga on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangago, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Shalom banta. Shalom banta ganup. Ya, terima kasih. Selamat istirahat, selamat makan siang tene di tempatta bei. Ya. Selamat makan malam. Makan malam. Ah, makan malam tuh. Iya. Gara-gara Covid jadi makan siang ya. Iya, iya, iya. Iyalah. Ya, Tuhan berkati dah. Sama-sama. Ya.